ima ye na, ọ lo khiokhiọ iye o, evba ma wẹ ẹse, eya khọmwa vbe odaro. Agbọn ne ima ye na, ọ lo khiokhiọ iye o, evba ma wẹ ẹse, eya khọmwa vbe odaro. Evba ma wẹ ẹse, ẹ i I te bu wẹ dee. My darling. Hi. Yeah, baby. My darling. Wa rrie gha gualọ wẹ? Ah, vbe isuko ni, ọ wa de mess, na ni gu wa khian, ya ne je go, ya ne je di. Again? Wọrọ. Just want to help you now. Ọdafẹn mwẹ na, ọ khian te ye love ya gbe mwẹ wa. Stop it. You know what we are not to clean the kitchen. My darling. Yes, baby. You look sexy. Oh. Yeah, yeah. Ah, what? Ah! No! No, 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 not again, not again, not again. Ah! Not again, not again, not again. Ah! Oh, Osanobua. Not again, not again, not again, not again, not again. Ah! Oh! Ah! Oh God, not again, not again, not again, not again. Not again. No way! Nigeria! Oh my God! Ah, come here! Babe, look at her! Ejiro. Yes, Efosa, it's been long. What are you doing here? Goodness. I brought my kids down here to the zoo to relax. Then I just want to pick something from my car. Then I saw you guys. Oh, it's nice to see you. Your kids? How many kids do you have now? I have two children. Then with this upcoming. Yeah. What about yours? Where are your children? No, no, we are still waiting on God. None yet. Ejiro. What? Waiting on. We have to leave now. Nice seeing you. Babe, yes. Let's go. I'll see you around. God will do it. Okay, bye-bye. What's going on? So we don't have kids of our own yet. And we both got married 7, 8 years ago. And I have, like, how many coming, God? Who have done this for me, please bless her. Bless her with her own children. Agbọn ne ima ye na, ọ lo khiokhiọ iye o, evba ma wẹ ẹse, eya khọmwa vbe odaro. Agbọn ne ima ye na, ọ lo. Eh? Let me see. Let me see. Let me see. Wẹ wa viẹ ba sisi ahun sin. Eh? Babe, vbọ sunu? For the past 8 months, I've lost five pregnancies. Vbọ sunu? Why is this happening to me? What have I done wrong? Honestly, Yeah. Emwi ya ma. Everything will be okay. Oh, stop it! Ẹ khama wẹ emwi ya ma, emwi ya ma. Ọna emwi ne u khama mẹ ghe ya, emwi ya ma when? Just take a look at yesterday. Vbe ima miẹn ọse mwẹ. She was heavily pregnant. Ọ wẹ irẹn mwẹ ọmọ eva vbe. That makes it three very soon. What about me? Ẹghẹ ọkpa ma ya marry. We got married the same year. Why can't I have my own children? Ah! Honestly, eh? It's okay. It's okay. Where the hot take go, honestly? Let's go upstairs. Let's go upstairs. Come on. Egbe wọ mwẹ, egbe wọ mwẹ, egbe wọ mwẹ, egbe wọ mwẹ, I'm tired. Honestly, I'm tired. Huh? Why? Why from one miscarriage to the other? I'm tired. Osasu. Osasu, 8 months ọ wa ye na. Ọ miss ẹ, ọ ewi mwẹ in 8 months, ọ miss ẹ. Okay. Ah! Eya ma na. Ọ ya sẹ. Iye mi nọ sunu. Ọ ya sẹ. I'm so sorry for your loss. Please. Problem rẹ. Ọse wa gu guan. Erha wa viẹ kugba kẹ, you take it so hard. Eh? You take it so hard. Don't make me go guan. Oh ma. She will be fine. I said, give me see. Oh ma. Yeah, it's okay. Come on, say, let me be. Huh? It's okay. Love you. Come, Sasu, love you. Oh ma. Okay. Okay. Babe, Efosa, okpia ne ọ maa nọ, uwẹ emwi ya nọ sunu, ọ ghi love wẹ, ọ ma fi iyeke gbe uẹ. Just calm down, please. Osasu, the only thing he wants right now, ọ wẹ ne I biẹ ne ọdafẹn mwẹ. Of course you have a child. Do you know what we've both gone through this period? Uwẹ emwi ne ma ru ima in this past 7 years. Babe, I know everything. Iye emwi ya. And the child will come. You just have to calm down, my love. Ose, lawo. Lawo. It's okay, please. Stop crying. Ose. Baby, ma fi wẹ emwi ya de okay. Vbene ọ khin? Rhunmwuda ma yayi emwi ya de okay. Because khian ne I ya rọnmwẹ wẹ, ọ he gba vbe ukpe ẹnrẹn, 8 years. Come on. I ma ye biẹ nuẹn. Come on. Eh? E doctor wẹ emwi ya de okay ne ima. A levba sẹ evba, egbe gu okhuo dẹ, ọ wọ suẹn. Baby, for 7 years, for heaven's sake. Ọ do ye na a normal thing. Ya mwa ọkpan nọ, ya mwa ọkpan nọ, why? My darling, ẹghẹ Osanobua, ẹghẹ ọsẹ. Ziengbe khẹ ẹghẹ Osa, ẹghẹ Osa ẹ lọ ọmwa. I don't understand you anymore. Babe, ọ ma na ghi do rre vbe nene ọmọ. My darling, ẹre ne ọ do mọ, ẹre na rhie wẹ ye owa zẹ evba. Ọmọ na rre fine. Ọmọ na vbe rre, I will still love you as my wife. Eh, what do you want me to say again? Baby, ọ ni biẹ nuẹn na o. Eh, ọ ma ikho gha bọ. Eh, I ma understand wẹ. Owẹ hẹn so a lukpọ lọghọ ukpọ obọ na. Eh? Ọ gha ni nọ, my darling. Irẹn mu bọbọ, count me out, please. Imẹ hẹn ya gu wẹ guan ẹ. Mẹ ne okpia ma so. Eh? Ma complain. Very good night, Charlie. Tita nọ. Agbọn ni ma ye na, ọ lo khiokhiọ iye o, evba ma wẹ sẹ, eya kọ mwa vbe odaro. Oh, babe. My love. Yes, babe. Did you enjoy the food? Iye mẹ ọga wa. Like it? Kakabọ. Tota. My love. Yes, baby. Babe. My love. I wẹ ne I nọ wẹ dẹ emwi ne ima gba ta na sọn, do ye muẹn o. Ne ima gba ta na sọn. I ma sherre, gu mẹ guan. Really? Oh. Ọkpa ọghe de ma gbele vbe ima ya bi de nọ hin. Baby, come on now. Oh. Is it not obvious what na gha bọ? My love. Wa drop ẹ, ma ni dede họn ni, ma dede hin ni ye de mu mẹ mu di la la. Oh, really? Come on. Babe, wa gu guan vbe ya na. With the way ne u ya guan na, it's obvious wẹ emwi ne ọ sunu da ma na, mẹ ọkpa o, eh? Mẹ ọkpa affect, mẹ ọkpa ọ mu ẹ o. Erriọ wẹ o ẹ yi. Erriọ o ẹ yi. Okay, meaning, ne ima na yi mu aro ye, ya mu edan vbe dan, ya ta wẹ vbe wa gbele ima mọ, ọ na fu uwu ọkpa o, abi? Nice. This is unfair. This is unfair, abi? This is unfair. This is unfair, abi? Ọse mwẹ. Ẹhẹ, ọse mwẹ, ọ ye na. Kpa wẹ mọ ọse mwẹ. Vbene ọvbokhan mwẹ ya ru yo, ra vbene ọ ya guan ẹn, de te irẹn ọghe ọmwa gbẹn ọmọ ima rẹn. Vbe ọ gu vberriọ, ọ ya kha. Ọvbokhan mwẹ wa ya ọmọ idanmwẹ-idan. Ọ ru maybe ne na miscarriage ni, ọmwa rrọọ ọghe azẹn rrọọ ne ọ wa rhie iyẹn ọmọ. A vbe gu egbe vberriọ. My brother, egbe wẹ mẹ, wẹ mẹ emwi ne ikhuo ye. Ọ wa ya ro edian, ya ro edian, ya ro edian, vbene I mu orhiọn sotọ sẹ, ẹ i ye vbe, ẹ i dey satisfy. Ọ ma kẹ ne ọ ru vberriọ ọtẹn mwẹ, ọ ma kẹ ne ọ ru vberriọ. Sokpan, ẹ vbe ẹmwẹ ọnrẹn, a mu ọkpa vbe uwu rre ọtiọnmwa, ẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Wẹ ghe okhuo ne ọ ma biẹ ọ khẹke ẹghẹ sẹ ne ọ ya biẹ, ọ ma biẹ. Ọ ma kẹ ne ọ ru vberriọ. Ọ yi mwẹ wẹ rhunmwuda ne ọ ma na biẹ ra ne egbe na gua ẹre, ọ na ru vberriọ. Come on. Ẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Come on. Vbene ọvbokhan mwẹ ya ya ọmọ idanmwẹ-idan, I ma like ẹre. It's getting too much. Ọ ma kẹ ne ọ ru vberriọ ọtẹn mwẹ, ọ ma kẹ ne ọ ru vberriọ. Sokpan, ẹ vbe ẹmwẹ ọnrẹn, a mu ọkpa vbe uwu rre ọtiọnmwa, ẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Wẹ ghe okhuo ne ọ ma biẹ ọ khẹke ẹghẹ sẹ ne ọ ya biẹ, ọ ma biẹ. Wẹ vbene ọ ye ọtẹn mwẹ, ọ siẹ. Vbene ọ ghi gbe ghi gua ẹre na, de ne ọ wẹ ne imẹ ghi ru, mẹ ọ ma Osanobua. Sokpan ne imẹ a ta vbọ, ma vbe uwẹ rẹn wẹ iwinna igho ọ wa mu wẹ, ukhu mwẹ ghẹ nẹ. Come on. Wa gu guan ẹmwẹ nian na. Wẹ mẹ wa mẹ dia si ẹwinna. Abẹ ni iwinna ọkpa ma eva na winna. Osikọ ẹre a, ọnii ikhuo gua. Come on, la gia se evba ni ya, do mẹ vbene wa ta. La gia drive. Ọnọna ma ta. Ọnọna ma ta. A ke guan kere. Please, please, please. Tẹ wa gbọna wa van okan, wa gu van okan na. No, no, wa mu nọ gẹ na. I didn't even sunu. I don't understand again. Really? Baby, I want you to guess. Gu mẹ guan. You tell me so, gu mẹ guan. Okay, yeah, tell me. Let me just help you. I gha rre hospital vbe na. And the doctor confirmed that I'm few weeks gone. Babe, your baby is pregnant. Osa wẹ sẹ o. You don't mean it, my love. I am, baby. Yes, so, ọse mwẹ. Erriọ u khare, erriọ u khare, babe, I'm going to be a mother soon. Of course, ghẹ, ọmọ na gha biẹ ọe sotọ nẹ, wẹ ọ khian gha re godmother ghẹ. Okay, babe. Wa vbe wa la owa, I'm gonna call you tomorrow, okay? All right, honey. Ah, babe, Osasu. My love. Yes, honey. Wa ọnii mu wẹ a rrie evba khuẹ. Ya rrie wẹ ne a dia ma khuẹ. What are we celebrating? My prince, of course. Prince? Yeah. Why you are prince, no? Ah, ah. Princess, please. Awa. Iye mi ne ya fi emi ye. Irẹn ghe okpia khian wa na hin. I know. Baby, I can't wait to have this baby for you. Osanobua. Ọ khian ye vbe ẹdẹrriọ re. Ha! God. I gha zẹ gbe. I la wẹ ke irẹn tue pada yọ, I sẹ wa yo ẹre. I know. So, what do you want me to take you to tomorrow? Akhuẹ, ya decide kene ima khian yo. I dey decide you. I will. I dey decide you, need well at home. So, is it going to be lunch or dinner? Both. Ah! Wa mu mwẹ ladian vbe lunch, mu mwẹ ladian vbe dinner. Yeah, I was a here when Prince Imo dey now. I know. A Prince Imo dey now. Hey. Junior Efosa. Àwa gha miẹn owẹ ọvọ. I said to you. I ma te believe wẹ a ye wẹ te iran ma do stay vbe nẹ. Vbọzẹ, ọ stay egbe. Ẹghẹ Osanobua, I tama wẹ. I know. Ẹghẹ Osanobua lọ mwa. I know. I love you, baby. I love you more, darling. Mwah. I love you more. Ah. Oh! Ko wa fian mwẹ ọkpa. Ah, ah, ah. Are you toilet now? Ima, ije, ije. Ah. Come, come. Ko wa fian mwẹ. Come. Ah. Come. Ah! Oh! What are you doing? Ah! What are you? Ah! Esagie. Ah! Oh God! Oh God! Oh God! Oh God! Oh God! Ah! Osanobua mwẹ o! Osanobua mwẹ o! Ah! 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 Babe, lahọ. Unu sẹ, lahọ. Ẹ ne u ke viẹ sin. Eh? Lahọ. Ya lo to. Oh my God. Sasu, Sasu, say wo re. Babe, iye mi no sunu ina to let mo ade. Please. Please, my dear. Sasu, ite wọ na vbe stay. Please. Ite wọ na vbe stay. I ma vbe vbe ya nẹ. I already made my plans. Ite wọ na vbe stay. Na ma stay. Imẹ emwi ne ọ gbele vbe obọ. Imẹ emwi ne ọ gbele vbe obọ. Si wẹ wa ye si. Ọgẹ rẹ ko ma zẹ yọ mwẹ. Lahọ, gia lahọ. Let's go upstairs. Let's go upstairs, please. Please. Come on. Babe, lahọ. Please. Please, lahọ. Babe, lahọ, ni sẹ lahọ. Please, let's go upstairs. It's okay. Lahọ. Agbọn ni ma ye na, tọlọ khiokhiọ iye o, evba ma wẹ sẹ, eya kọmwa vbe odaro. Agbọn ni ma ye na, tọlọ khiokhiọ iye o, evba ma wẹ sẹ, eya kọmwa. Wa rhie emwi. Wa rhie emwi sẹ. Emwi ya guẹ, wẹ emwi kue aguagua. Anyway, bread wẹ i rrọọ, ne iran wẹ je ne ọ gba fian. Ẹo, a i wẹ ni. Ẹo, ẹo, ẹgbẹ, ẹvbo ni ma na ye. A i wẹ ni. Kojo. Afọ do ni ya vbe o. Eya vbe ma, producer. Ah, so na. Eya vbe ma, ti o ma so here. Iye rẹ o. Ni ma gha ta vbe de rọ, wo han guan kan. Dọghe nọ. Tama họ, sẹ mwẹ. Una ye, ẹvbo ma, a wa fi obọ rhie kevbe ne I da sunu ra, egbe ne I na sunu ra, egbe. Ne uwẹ wa guan na, ọ ma make sense. Wẹ, te vbene uwa ta. Ọ sẹ mwẹ, emwi a kha ye wẹ, ọ khẹke ne u tobọ guan, ne u tobọ khian ladian. U ya wa ne u te emwi ne u sunu ra. Ne u tobọ khian ladian. Ẹhẹn. Ne a miẹn emwi ẹbọ na, avbe ẹbọ na, ya lele, ọ ghi rhan lele, ọ ghi rre na, so wẹ believe ẹre. So do I. So mi, ọvbokhan wẹ gu wẹ guan. Ẹ gu mwẹ guan, so do I. Ẹtin eso rrọọ ne uwẹ ma rẹn. Ẹtin eso rrọọ ne uwẹ ma rẹn. Ẹtin eso rrọọ ne uwẹ ma rẹn. Kakabọ. Emwi ya lele ukpọbọ khian. I ma wẹ ne u ya lele ukpọbọ, wa ya wa ne u te emwi ne ọ sunu. Come on, gba, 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 tama unu ma gba yi. Ọ na ha. Jẹ do tama unu na yi. La wo wo. Ẹ jẹ do si ẹzọ. Ẹ jẹ do si ẹzọ ni ma. U gha ru ẹkun na. U gha ru ẹkun na. Ẹ do tama unu. Isọkẹn do a bu wẹ guan. Isọkẹn do a bu wẹ guan. Ne ya tọ ya. Come on, get out. Bẹghe, itọ mwẹ, ọkọ u rhie, u ma rhie wọ ẹn. Itọ mwẹ. A guan, guan, ghe ọ gha yi gha, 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 ẹ ghi a guan. Ubẹghe, vbe a ya wọ na ẹ? Ọ da mwẹ nẹ. Ghẹ, wẹ a rẹn wẹ ude ni bọ wẹ na, ọ ghi nọ ma nọ. Ọ ghi nọ ma nọ. Osasu. Yes. Wa wẹ ni o, because emwi hia ne uwẹ ta na, Efosa ma believe in it at all. Ask for his opinion. I ma understand. What kind Efosa kind emwi ne imẹ tama wẹ na? Ọ ma kind Efosa nọ yan. Osasu. Eh? Are you trying to say wẹ I wa rre ukpọn kpa ye owa rre? I khian ya gualọ solution to our problems. I tama ọdafẹn mwẹ, I tama ọdọ ne ọ rhie mwẹ ye owa. Why? So, ọ gha do hẹn vbo, what's gonna happen? Nothing. And secondly, a tama ẹn. U vbe a tama ẹn, a ra mẹ ọ tama ẹn. I tama ẹn. We don't need Efosa. Osasu, I'm sorry. I sẹtin. Uwẹ egbe. Uwẹ egbe ọse mwẹ. Ah, this thing. Ladian without my husband's permission. Who does that? Wa wẹ na ghẹ, Efosa ma like egbe emwi na, so you don't tell him. Ma koko a khian, na ya gualọ nene solution, at least na miẹn the betterment of this marriage, you know, ọse mwẹ. It's okay. You just have to think. Eh, emwi ne ọ ma nọ. Huh? La wo ọse mwẹ, gie a khian. Isọkẹn ne ovbi mwẹ, ẹkpikpe ọdafẹn ruẹ ye emwi ne ọ rre orhiọn ne ọ ma ho ne ọ ru. Rhunmwuda a gha miẹn ighẹ ọ ma ghi de yọ sẹ, wẹ ẹ i khian. Iye, emwi ne ọ wa sunu na, ọ wa do rhie ma mwẹ wẹ ẹ ọ gha bọ. To be honest. Ẹ ọ gha bọ yẹn, irẹn ghẹ ọ gha bọ. Sokpan, Efosa, ọrọre wẹ iyẹn ne uwẹ mu rre na, I ghi mẹ mwẹ obọ vbọ. Sokpan mẹ khian sẹtin arriọghọ ọbo, ne I do ya gualọ emwi ne ọ kan ẹgbẹ na. Iye, a wẹ ne u arriọghọ ọbo, ne u a te mwẹ obọ rre. Iye, do wẹ u zẹ Ẹdo, and Ẹdo a na biẹ wẹ, ẹ u na wan. Ọnii ma rhie ma wa ma ẹke ne u ke rre. Ovbi Yoruba wẹ khin na, you know better. Mu emwi ne u a ẹtin ru. Ẹmwata nọ vbe mwẹ, irẹn emwi ne iran ẹtin ru. Sokpan ne ọ wegbe vbọ, ọre wẹ, Efosa, irẹn rre ne ima ye na. Irẹn rre ne ima ye na. Iye, ẹ mwẹ, ẹ mwẹ Efosa. Sọkẹn, ẹ mwẹ, ẹ mwẹ uwẹ ghi nọ. Iye, lahọ, do something. Find a solution to this. Egbe ya wọ mwẹ nẹ. Vbe mwẹ, wẹ ghẹ okaro ni, I ka khama ruẹ wẹ, I fuan wẹ okpia na ma bọ mwẹ, ẹ ọdọ ne ọ rhan mwẹ. No now. Ọna ẹghẹ ne u ya blame anybody. Ke gualọ solution. That's, ah. My sister, I mean, I don't know what to do anymore. I'm tired. Do wẹ vbe kevbe khama mwẹ, ya yo. Ya yo. Just, yeah, call you back. Baby. Uwẹ a yo sẹ? I ya miẹn iye mwẹ. U ya miẹn iye mwẹ? U ya nọ ọta khian, abi? Eh? Babe, Ọ ma de obvious wẹ emwi ne ọ sunu da ma ghe ẹ ọ gha bọ. Ọna ọ gha bọ na. Ọ ma de obvious. Eh? Wa lele ọghe ọbo lele ọghe khian, a lode ebiebi khian, gele ke odẹ vbe kene odẹ ye. Wa nọ, ọ ma de obvious. Babe, we have a problem. Ma ẹmwẹ ọmọ. Emwi lọghe ima eva. Mẹ ya gualọ solution. Do you expect me to just keep quiet, just like that? Mẹ ẹmwẹ ọmọ, mẹ ẹmwẹ ọmọ. Indẹdẹ ma marry emwa na. Emwa ni bun rọ 20 years iran ma biẹ. A da marry na, u gha lele ọghe ọbo lele ọghe khian, wẹ mẹ ẹmwẹ ọmọ. The same thing, ọ sẹ mwẹ khama mwẹ vbe ẹdẹrriọ wẹ, erriọ awọ na, erriọ ma wọ nọ na. Wẹ khama wẹ, I'm not part of it. I'm not part of it o. Wẹ khama wẹ. Babe, iye mwẹ confirm mẹ wẹ emwi ne ọ wẹ ima gha bọ. Everybody cannot be wrong. Wẹ ọkpa i wa emwi ya. Come on now, let's seek for solution. Mẹ tama wẹ. Ẹdo wa a sẹtin gbe okhuo a rhie ye owa. I na ye na, I mwẹ obọ vbọ. Ẹ tie mwẹ yọ. Ewẹ ne I tama wẹ. Babe, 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 no now, babe, babe, come on now. Ẹ la wẹ ana. Don't always be like this. Eh? Wẹ ọkpa i wa emwi ya sẹ vbe agbọn na. You are the only one that is right. Every other person is wrong. What nonsense? Eh? But babe, you understand it well. You shouldn't have done that now. You shouldn't have. Ah ah. Ẹ pastor ma gun afọ wa gun mẹ gbe. Ó sì yẹn lápá. Wọ́n tẹ̀lé wọn má gbà wọnú. Ọ̀tá ló rè wọnú. Avbe fake pastors na. Inú mi nọ ọ̀tá ló wọnú. Wọ́n yà á ghe fake nọ ẹ. Hey, I gha miẹn iran te I wa rẹn iran. I know fake pastors and the way they talk, when iran ya guan ẹ, I wa rẹn iran. Ha. Babe, Dayo, irẹn wẹ mọ wẹ na khian, irẹn ghi mọ si wẹ lele ke na lele na. But at least, wa vbe rhie ọnẹ ta yi. Egbe yan wẹ gbe. You are always spoiling things for us. My darling, my darling, maybe wa rre evba pastor nọ ma nẹ, I gha danmwehọ. Ọghe pastor na, this fake pastor, I yẹ te ziengbe ne ọ guan fo. You can imagine nọ ta vbe unu ban, ọ wẹ iye uwẹ ne ọ wu ni, ọ khian wu miẹn wẹ na, iye uwẹ i gua. Ọ khian vbe ta, ọ wẹ, iye mẹ ne ọ khua, ọ khian ni vbe ya na. What nonsense is that? De emwi ne ọ ta vbe unu na re? Ọ wẹ iye mwẹ ne ọ khua, ọ khian ni vbe na. Ọ wẹ, iye uwẹ ne ọ khua ghẹ, ọ tu ukpọn nuẹn. Ọ vbe ne ọ ya tama wẹ, ọ change ukpọn wẹ, ọ change. So, okay, wẹ iye mwẹ ne ọ khua, mẹ rẹn evba ua. Mẹ rẹn evba ua, wẹ ne mẹ, mẹ rẹn evba ua. Ọ ma wu na ke bi mẹ. Eh? Di wa vbe iye uwẹ rre good terms, but na gele wa shashi. You can imagine, wẹ iye uwẹ ne ọ wu nẹ. La wo wo, la ọ. Ọna ya gbe the fourth pastor ne ọ rhie mwẹ ebo, the fake fourth pastor ne ọ rhie mwẹ ebo. I ma ni wẹ gbe ghe yo, la wo wo. Except we miẹn pastor nọ ma ni. La ọ. I ma na mi do si ẹzọ. It's okay, no problem, but just take it easy. At least, we're in this together. Ah. Tama emwi ne ọ wa ta vbe unu. La ọ. Ọ gha re vbene a na nọ, I wẹ gbe ghi yo, I ghi yo, I wẹ gbe ghi tama. La ọ. Matter. It's okay, Ose. Fake pastor everywhere. Everywhere. There are still real pastors, babe. Come on. No, wẹ ri mẹ, Jonah, they are all fake. Fake pastors. What time you not tell? Ọma. Ivbi mwẹ. Ọma, eso wa sẹ, imẹ a rrie church. Akhuẹ, wa dee, mẹ na vbe wa rrie ẹzẹ, ne I ya khuọ, wẹ mobọ wa. Hale! Eh! Cha Jehovah, holy, holy, holy. Iran ne u khare, iran ne u khare. Gu mwẹ guan. Ọma, wẹ mobọ wa nọ, wẹ ọnii ta na, dafọn wẹ wa nọ. Akhuẹ, wa dee. Mẹ na khuọ wẹ kun ya sotọ. Wẹ na, wa i rre, I na i khuọ wẹ nẹ, ke ma fie uki eha. Wẹ a miẹn wa, wa vbe rre, wẹ ne okhuo, wa rre do kpọnmwẹ mwẹ. Mẹ wẹ ne ọmwa, ẹ lọghọ. Wẹ na, ẹ lọghọ, ẹ lọghọ mwẹ na ru yeye. Wa dee. So, akhuẹ, ẹhẹn, wẹ account mwẹ go wẹ na. Okay. So account, ya wẹ ye pay ne ọ mẹ. Okay. Wẹ ye pay. Ya send it. Levba sẹ evba ni, a vbe khuọ owa ni, evba khuẹ vbe rrọọ, yo ni o. So wa kere evba khuẹ na mẹ dele ni ya ni, mẹ na wẹ evba khuẹ ni ye otọ. Evba khuẹ ne uwẹ hin ya khuẹ, u ya khuẹ, u ya kpe ototọ na, wẹ ikpẹ. Wẹ na lovbiẹ ke ọvbokhan wẹ na, uki eha nọ, ọ mudia, ọ wa mudia zin, ọ kpi, wẹ a vbe hẹn, ivie eva, ivie eha, wẹ vbe a ha wẹ, u ghi vbe gualọ. Hale, ọma. Holy, holy, holy. Ọ ma, I ya rre wa yo. Wẹ sẹ. Jehovah! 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 Oh! Jehovah! Holy! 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 Jehovah! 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 Holy! Jehovah! Jehovah! Oh! Holy! Holy! Jehovah! Holy Michael! Holy Gabriel! Jehovah! Jehovah! Holy Michael! Holy Gabriel! Jehovah! Holy! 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 Jehovah! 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 Ọmọ ne ọ mose, a wẹ na nẹ nian. Emwi ne ọ i khẹke nian, wa dee, wa gha dee, wẹ ọkpa dee o, wa dee vbe asọn. Imẹ na khuọ ruẹ, imẹ na lọlọ ototọ, imẹ na miẹn ọmọ rere vbe. Vbọ wẹ? Ẹ? Vbọ wẹ, wẹ hiẹn mwẹ a? Ẹ, wọ sẹ hiẹn na, ne u lọlọ ni mẹ, ọni mẹ, uwẹ hiẹn mwẹ a? Wẹ kpa na rre, wẹ na khuẹ rubbish na yi. Yakpa, wẹ na khuẹ rubbish. Wa rre, wa rre. U ye rre evba. Come on. Ya mu na rre. Hiu. Hiu. Sẹ kunu sa mwẹ na, ẹ. Ọ na mwẹ mwẹ. Do aromasi mwẹ, do. Aromasi wẹ. Ọ na rre, ọ na rre. Ọ vbọ rre, do aromasi, do jọbọ kan mwẹ. Ọ mose baba. Ọ mose, ọ na vbe muẹn. Ọ kpikpikpi. Ah! Ya wo bọ. Gie na wa okaro, gie wa ukpo, gie wa ẹdẹ ne egbe i danmwẹ. Ọ na khuan nonsense. I lele wẹ a rhie ada, ọ gie asọn gie ne ya mu emwi ya da. De te a ghi mu ima vbo? Eh? Gie na wa okaro, gie wa oke, ke dọlọ egbe gie sunu. If not, I mọ bọbọ o. Ọni ẹ ghi sunu, ogia rre last, ọ winna. Ena wẹ ba ma miẹn the result. Better ne ọ wa winna. Osanobua ne ọ gie winna. Deghẹ erriọ, I dọlọ egbe gberra emwa. A khuan emwi na yi. Vbene I wa gba sẹ, wa rre ukpọn, wa rre ukpọn khẹke, a rhie ada. Nene ọ ghi ma eva nọ. Okhuo khian rrọọ 7 years gbagbere, ma miẹn ọmọ. Wẹ wẹ ne I ru ẹ? Ọ do afa nọ yan mwẹ. Babe, vbọ khin? My love, vbọ khin? Vbọ sunu? Ọ ma winna. I ma understand. De ne ọ ma winna ẹn? Dave, the test result negative. Ọghe nọ khin vbọ nọ negative na? My pregnancy test, ọ vbe fail. Oh my God. Babe, te I wa zozo kua kẹkan. Ọnise, Ọnise. Odebọ, odebọ. Ọnise, Ọnise, Ọnise. Odebọ, odebọ. Ọnise, Ọnise. Ọnise. Emwi ya dey okay. Agbọn ni ma ye na, bọọlu okhiokhiọ iye o, evba ma wẹ sẹ, eya kọmwa rhunmwuda o. It's okay. Ya gu ẹre. Agbọn ni ma. Ọ mwẹ emwi ne I ya ta. Osasu. Dọghe ne ima vbe ọdafẹn mwẹ mu egbe lele wẹ, ne a rhie ọghọ bo ye ọghe ọnrẹn yọ pastor, I mwẹ interest, to be honest. Ọni. Ọni. So, vbọ nian? Ẹfosa rre owa. Why? Ẹ rre owa. Ọse mwẹ, u rẹn wẹ emwi a rria from the beginning, a ke do fix ẹre, ọ lọghọ. I understand. I ma yayi wẹ e marriage ne uwa ye na, ọ khẹke wẹ. For the look of things, mẹ ma sure wẹ Ẹfosa ọdafẹn wẹ nọ. Are you okay? No, ẹrere gba ne uwẹ a? Of course. How dare you wa ghe mwẹ to my face wẹ ọdọ ni gue vbe owa wẹ ima vbe we are not meant to be. Are you okay? But that's the truth. Ko vbene uwa ya marry, u ẹ ti biẹ, u ma ẹ ti biẹ, nothing to show for it. Wẹ ru, my sister, ya advice wẹ ne u sẹ Ẹfosa. Leave him. Yeah. Enough! How dare you? U mẹ nẹ a? Stand up. Why? Out! Who did tell me? Pick your bag. Look away. Ekeke. Babe, ma. I said leave my house! It's okay. Oya, wego. It's okay. Out! Will you, Oma. Will you get out? Out! Out, out, out. And rubbish. You're not going to see. When I go busybody telling me when it pass order for me, you are mad. Nonsense. Ẹ jẹ́ gbé lọ wá. Jesus Christ. Hello? Neighbor, vbọ ye? Oh, yes, sir. I rre owa, mẹ wa die store na. Uwẹ! Iran gbe mwẹ sọ. Jesus Christ! Ide! Ide, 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 ide! Oh my God! Lahọ, ọse, ọse mwẹ, ọse. Eh? Osanobua. Ọtẹn mwẹ, la ya do a rrie owa. Wẹ sẹ, wẹ sẹ vbe egbe ima. A wa do zẹ nana, a wa wo okhuo na vbe ọnana, Osanobua ya ẹbọ ẹe. Isẹ o, isẹ. Lahọ, lahọ, ẹ fia owa, lahọ, lahọ, ẹ gie ivie. Ya, ya. Lahọ. Ya, ya, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Lahọ, lahọ. Ivẹ na sẹ nu lahọ. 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 Osanobua, ọna khu emwi. Hàn? Ọna na. Hey! Ẹfosa. Uwẹ ni wa wu. Ti wa wu. Osanobua. Iran finish sẹ ọghẹ. Emwi ya fo. Egodo ọkpa ma kẹ. Hey! Babe, okay. Asu. Osanobua. Eh? Osanobua. Babe. Ifo. Ifo! Babe. What's up? Wa. Iye. Honey. Hey! Babe. Hey! Iyake wa wu. Babe now. Hell! Wẹ ti wa wan vbe na. Ọni a ghi gu mwẹ guan, wẹ yo mwẹ kẹlẹ, vbọ sunu na? Iyake suẹn. Iyake suẹn. Ọni gu mwẹ guan na, vbọ sunu? E factory kpa. Hell! Factory kpa. Dene factory kpa, what's going on? Dene factory kpa na. Imi na mẹ share. Emwi hia ni wa suse yi ke kpunmwu wa dee. Emwi hia ni suse yi, emwi hia ni rhie oya yi. Erha wa la factory, vbe la factory wa giẹn sotọ. Hell! Hey! Osanobua, Osanobua, eti mẹ a wu na, eti mẹ a wu na, eti mẹ a wu na. Hey! Iye, iye, iye. Iwu! Osanobua. Osanobua. Ewa. Ọse mwẹ Soki, irẹn wẹ emwi igho gha wa sunu nẹ these few days, and I wa ghọghọ wẹ ruẹ ti gbe powder rhie uniform. You're looking nice. I'm so happy. Ọse mwẹ. Thank God. You know what? We shouldn't look like what we're going through. Exactly. I mean, rhunmwuda wẹ emwi sunu da ma, u ghi ti wẹ to, u ghi rhie evbare, u ghi ti look good, as if wẹ ta agbọn khian end. Come on. Mẹ ka miẹn 99 in life. My sister. Agbọn ti end, eh? Amazing. We have to move on. And I'm glad everything is okay. I'm fine, Osawese. Thank God. Trust me. Yeah. I'm good. It's nice. And owa na kpa ghi emwi ne ima vbe ọdafẹn mwẹ mwẹ. And of course, the little savings I have. But babe, what about the insurance company? We enter. Man. U ma nọ ọdafẹn wẹ? It's okay. Irẹn wẹ u ma like ẹmwẹ ne I ya ta na, but I have to say it. Emwi hia ne ọ sunu na, ọ gha bọ, emwi rre ototọ ẹre. Something is wrong somewhere. I don't mind, but I will get to the root of all this. I ma wẹ ne u lele mwẹ, mẹ ọkpa ẹre tie yo. Ya lele wẹ. Really? I will. Sokpan ọkpa nọ, ẹ tama ọdafẹn wẹ, ẹ gie rẹn, we can do this ourselves. Thank you. I love you. Hey, Pastor. Ma rre emwa nẹ. Oh, really? Ọ ma. Ma rre owa mwẹ. Wẹ sẹ, sir. Yes, sir. Ọ wẹ irẹn sẹ nana. Oh, okay. Ka tama wẹ, bia na. Real man of God. Oh, really? Sister Osasu. Welcome, sir. Sister Osasu. God bless you. God bless you. Thank you. Please sit down. God bless you. Sorry. Ọ vbe ke ne I tule ya rrie. I tule ya pray ne my hospital. It was an emergency. Right now, we wa die owa. Na mẹ ghi mẹ te a rrie office because of time. Obọ khian, eh? Oh, obọ khian. Ọ suẹn wẹ ne uwẹ, ọ do miẹn ọnrẹn. Yes, it's okay. Okay, okay, okay. It's okay. Yes, sir. You are welcome. Well, sir. God bless you, sister. It's okay. Come sir. God bless you. Thank you. God bless you. Oh. Thank you, Jesus. Oh. Thank you, Jesus. Mado celebrande de benzia. It's okay, no sahai. I see bitterness. Ọkpẹ ne u ke gualọ ọmọ. Hey! Yes! Ẹmwata nọ, Pastor. Ẹmwata nọ. Ẹmwata nọ. For 7 years, a i miẹn emwi ne ọ ma yo. Ha! A i miẹn eke ne ọ ma la. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. You have had up to about 10 miscarriages. Jesus. Hey! True. Ẹmwata nọ, Pastor. Ẹmwata nọ, Pastor. Oh my God. It is well. It is well. Amen. Bible speaking in the book of Obadiah chapter 1 verses 17, it said, "Upon Mount Zion there shall be deliverance and holiness. Amen. And the children of God shall possess their possession." Amen. You are welcome to Mount Zion. Mercy. Emma Fiama, there is nothing God cannot do. At all. At all. At all. Le balago senekele be shenedozia. Hallelujah. Ijuẹ. Ọrọwa. Your mother is at home. Yes, Ọrọwa. Ọ tavbe bunu a ne Ijuẹ. Ọ tavbe bunu a ne Ijuẹ. There are many things your mother will have to tell you. Hallelujah. Ne ọ ta, ne ọ ka ikiogbe ne u ke wanrre. Ask her questions concerning your roots. Okay. Ya nọ, ya miẹn. The Bible speaking said in the book of Psalm, ọ wẹẹ, "If the foundation be destroyed, what can the righteous do?" Nọ te so. And for now, you only miẹn ọdafẹn. No, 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 no. It's not the problem o. Pastor, do khian, iwẹ ne ọdafẹn mwẹ do miẹn wẹ, ehia rre. I don't even know how I'm going to convince him wẹ ne ima wẹ gba ya miẹn anybody. But Pastor, if you can do me this favor, do I ti a do with ma? I can arrange it. Ehia ti say no to ọni. You agree? Yes. Yes. Please, sir. This is not how I operate. But because of the peculiarity of this case, rhunmwuda a matter na ọ zabọ. Because of that, I will visit your home. Hey! Pastor, wẹ sẹ, sir. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Hey! Only him can take the glory. Wẹ sẹ. Ujọghẹ. I'm grateful. Ẹ worry, ẹ worry. Osanobua ọ mu afian gbe ye dabun wẹ vbe dabun. Isẹ, isẹ. Umiọnmọ ni ne u gualọ ni, God will give you double for your trouble. Vbọ sunu? Emwi hia ne pastor na wa ta wa la mwẹ o. Okay. But the problem is, vbe a hia ti convince Efosa wẹ ne ọ gie pastor a die owa, because I know, like I said to him, Efosa lele mwẹ ya buẹ. So how will I convince him now ne I invite pastor a die owa? Baby, ne I nọ ọta ọkpa. E pastor na, ọ khọ ọmwa ne ọ fake vbe aro wẹ? No, no, why? I ma wa khọ ọmwa ne ọ fake o. The problem is not me, all right? Vbe I swear away that man of God, the moment he came, I felt it. For the first time, I felt so unusual. I felt so relieved. Ọmwa na wa gbunu ye ni mwẹ, ni ọdafẹn mwẹ, ọ ma rẹn mwẹ dẹ, ọ te emwi hia ne ọ sunu. I believe ẹre, but he's my husband. That's the point. Osanobua ẹ ti gie uhunmwu gie ọmwa ne ọ ma na take charge. What God cannot do does not exist. Wow. Sẹ emwi hia Obosa, he will take it easy. I know. Uwẹ ke so wa tama ọdafẹn uwẹ, wa miẹn emwi hia go smoothly. Well, my only consolation na wẹ, e pastor wẹ iran do miẹn ima. Better. Then when e pastor na wẹ iran rre, irẹn ghi vbe ọkpa ẹrọ ne iran khama Efosa ne ọ khian ya lele mwẹ iran rrie any church at all. So I think we should just go and celebrate first on that. Yes. Wẹ sẹ, Kabo, thank you so much. What are we friends for? Okay, baby, I love you so much. Let's go and face the next. Yes, so. Agbọn ni ma ye na, tọlo khiokhiо iye o, evba ma wẹ. No! Wait, no! Lawowo, calm down. Ohoho, calm down, vbe ọvbehe ne wa fan nọ. Wa gu mwẹ guan. Listen to me. Efosa, ne I tama wẹ, okpia na, he is a real man of God. Yes. Believe me. He's a real man of God. Yes. Just listen to yourself. Tama egbe, da lugha nọ ghi rrọọ vbe kẹkẹ fi ma jo. Amian ni ho wan ni ta lo ghi. Avbe pastors ka fuck up ne vbe ke je. But this one, I ma rhie onisan sotọ, the man na so a gu mwẹ guan, telling me my life history. Familiar spirits. Eh? What? You were familiar spirits. What do you Oh, bullshit. Stop that. For crying out loud, Efosa. It's okay. Oh, ni e ku wa efa. So, okay, can you appreciate, it's okay. Ah. Hold on. Go down for me, please. Calm down. Please. Vbene wa ghẹ na, Eki should leave here. What? Eki ra mwẹ viva wa. Get out of this place! So, now why you say, after everything I've done for you two? It's fine. Now, this minute. You know what? Forget I ever introduced you to that pastor. I understand. I know how you feel. You understand the point, you okay? Yeah, we have a pastor, they can't feel money, but let's try this one. This one is real, baby love. Please, I beg you. My love. Lele me, I for the last time. Please, I beg you. Honey. Baby. Oh, babe. Ọsẹ mwẹ. Have it. Thank you. Emwi ya ma. Everything is okay. Really? Yes, finally. Efosa, we need tea pastor. Wẹ ne u ta na? I'm telling you. Cheers, girl. But babe, with everything, I sure wẹ e pastor na, ọ mwẹ ẹse nọ. And emwi ya, ọ winna. I know. And it's gonna work. Yeah. My only concern now is, oh, you know, ya tell you where it's giving me cause to worry. Why you near her? Was he trying to say wẹ iye mwẹ gha zẹ nọ a? Yeah, babe. Ẹ ma eva gha rre evba. Ọ ma ta na, ọ ma wẹ iye a zẹ nọ. But iye mwẹ ne imẹ, she cannot do anything to hurt me. U yerre wẹ u tama mwẹ wẹ iye ma te kue ne u rọnmwẹ Efosa. Yeah. Aniki, a nọ o. Mommy. Hey. Mommy. Ọmọ mi atata, ẹ káàbọ̀. Ẹ rọra, mommy. Ẹ káàbọ̀. Yeah, yeah. Yes. Oh. Come, eh. Kọye. Hey. Go on. Dọmọ ni muse muse ne lele rẹ na. Ah, mommy. Oh. Well, mommy. Eni ọre Efosa. Efosa. Ọvbokhan ya ni te ẹmwẹ ma wẹ kẹlẹ ra die phone. Babe, my mom. Huh. Ah, babe, u ma dẹ do sẹ rrie. Ivbi iyuẹ mu sẹ. I know. Iye ọbo wa ye. Kọye dian ya vbe ru. Kọye. Ẹ, ma ni khu Yoruba, ma ni mu sẹ. Ma mu sẹ gbe. Iye mwẹ vbe ẹvbo mwẹ. Okay, that's good to know. Ya i rhie nọ. Ah, iye, ẹgbe okhuo, mọ kẹ ne ọ viọ emwi David eban. Awa. Ọ kẹ ne viọ emwi guẹ. Awa. Ikhuo Yoruba, a na ye owa iran, a ma re na da nẹ, na zẹ iyobọ zẹ iyowẹ. A kpara rre. Mommy, wa vbe sua. So are you trying to say wẹ ikhuo Ẹdo a ye owa iran, mẹ vbe a re? Iran vbe rhie nọ ọmwa, sokpan ọghe Yoruba ọ lughaẹn. Ẹ vbe ra mẹ, so stop it. Ọ ma ye, the problem is wrong. Kọye. What's it? Ọ ka bọ da mwẹ wẹ, I ghi mu obọ ghi hin Yoruba. But mommy, funny enough, my fiancé, partly Yoruba, partly Benin. Ẹmwata? Just like you. Ayẹmẹ guazẹ. Ẹgẹ, ọtẹn ma ghi, ọtẹn ma ghi khin vberriọ. Iye mwẹ zẹ do sẹ Yoruba. A gha ye owa ivbi Yoruba, ivbi Yoruba hia, a na ye owa iran, te a rhie evbare ke kpa. Iran ye ohanmwẹ kpa vba. Eyọ, ọ ghi mẹ khian lughaẹn. Imẹ, ya la. So, mommy, are you trying to say wẹ a gha ye owa ivbi Ẹdo, a rhie evbare? Iran vbe rhie evbare, sokpan ma ni ivbi Yoruba, a gie ẹko vuọn, a ke kpa hin owa ima rre. Mama, you win. My mom has tried. Babe, call you. Yeah? Okay. Ya la wa. Mommy, miss you. I was saying wẹ, you have a general. I don't know why. sunu yi? Oh my God. Oh my goodness. Babe! Babe! Yes, babe. Lare, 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 lare. Oh, yeah, babe. Okay, food is ready. Ego wa kọlọ wẹ, ego wa mi accident. Very special this office. What? Accident? Very severe accident. Jesus Christ. I want to leave now. Mommy! Iye! Hey, Mommy! Hey. Fiancé wa receive a call, baba na wẹ. Iye wẹ boy ọkpa mi accident and it's really serious. So we here pa. Ẹ ra ẹ ti kẹkẹ. Ṣé o yẹ kí o yà lè mẹ la? Ṣé kí ya mi ya? Iya dọ̀lẹ̀ bẹ̀rẹ̀ dọ̀lẹ̀ la wo. Babe, please go. Okay, let's go. Iye la wo ẹ gbé o. All right? Babe, hold on now. Don't just calm down. Agbọn ni ma ye na, tọlọ kiokio iye o, evba ma wẹ sẹ, eya kọmwa vbe odaro. Kọ igbe yo. Edian ya wo. Kọ. Yes, sir. Ẹ dẹ gbegbe vbe ẹdẹrriọ vbene I ya kpa, odẹ emwi ne ọ sunu, ọ si ẹ. Ẹ, ọ ka ni bọ ẹvbo ni wẹ gele a die, ẹ, Osanobua sẹ. Ẹ ye gbe ma nẹ. Ọ vbe sẹ ye, Osanobua sẹ. Kọ ye. Iye, ẹdẹ ya gbe ta wẹ rhin ta ya si ẹmwata. Ẹmwata nọ. Emwi ne ọ ya mwẹ wa de ọ wẹ, ne I do rhie list. I zẹdẹ do mu igho yọ, ne okpia vbe do miẹn mwẹ re. Okpia vbe emwi ne ọ ma ẹkpọtọ. Ọkpẹ ni kere tẹ ẹmwẹ uwẹ. Ọ ke tẹ ẹmwẹ ne ọ ma ma mwẹ. Wa vbe ghẹ nian, ikpẹdẹ fia khẹ vbe. Ọkpa wa eva khin. Ọ na mose, ọ na mose. Na khian rhie fua ẹrọ. Wẹ sẹ. Kọ vbe mwẹ. Kọ vbe. Ẹdẹrriọ gha ta ẹvbo kare, u ru hẹn do, u vbe hin Yoruba. Do vbiẹ ẹvbo ne uwẹ wa khin vbọ? Iye, iye, ovbi Ẹdo, ẹ i khin vbe sese ese. Erha mwẹ vbe iye mwẹ, ovbi Ẹdo ma hin, ovbi ọba ẹtin. Ah! Ovbi ọba ẹtin, vbe ogu imẹ na, ovbi ọba ẹtin, ọre Oluwa, ovbi ọba ẹtin, wẹ na fi owẹ la ogu imẹ na. Awa, mẹ ghi mẹ ne emwi ne imẹ khian ye ovbi Ẹdo ya wẹ, wẹ gbe kan mwẹ kan ovbi Ẹdo, a ma i wẹ ovbi ọba ẹtin. Vbe ogu imẹ na, awa ẹre imẹ rre agbọn. Sọkẹ! Sọkẹ! Mẹ te wẹ gbe kan mwẹ kan ovbi Ẹdo, a ma i wẹ ovbi ọba ẹtin. U na mu ẹyẹn mu huan die owa mwẹ. Sọkẹ! Awa, ẹ sunu, ẹ i mẹ rre agbọn na, ẹ sunu. Iye, iye. U fi wẹ iran ti bu ye ẹbọ. Wa wẹ ne ghi ta. Eh? Iye vbe gha gu ivbi Ẹdo, ovbi Ẹdo, ivbi na ọ wa fle mọ. Ọ i wẹ, eri rẹn he te ivbi Ẹdo a. Mo fi wọ ne ọ ye agbọn ni. U gha rre baba vbe ivbi Ẹdo. Vbene ivbi Ẹdo ya react, I was so embarrassed. I'll talk to her. Alright? You know what? Vbene you need that to me, to be honest. No, come on. You can't say that thing. What you going to do? Ya gbọgbọn, I know she will understand. No problem. No problem. I'll call you later. Okay. Ovbi Ẹdo, ovbi Ẹdo, ovbi ọba ẹtin. Awa. Ẹ wa na, ẹ i mẹ rre agbọn na. Iye. Ẹ gbe rọ ni ka na sunu. Vbene a khin na yi. Iye, wa tie na na. Wọ ghi, ọrẹ okpia ni, ẹ okpia ma rẹn. Wẹ bi ukpẹ na dẹ a? Ikpia Ẹdo, irẹn iran, igba iran, sọkpọn ne iran yọ vbe ẹkpọn. Kevbe wẹ, Okha ghi iran, ọre ọmwa kakabọ. Awa, ẹ sunu. Wẹ mẹ ẹtin ọmwa okpia ni. Iye, wẹ tama ghi ẹtin ọmwa, because u ma rẹn, you know nothing about him. Vbe ovbi mẹ na, vbe ovbi mẹ na, sokpan wẹ mu obi uwẹ, ọ gha mu obi uwẹ, okpia ne u rhie la vbe owa, u vbe họnhọn ẹn. Awa, wẹ sẹ gbọdọ rre. Iye! Iye! No, wetin wa talk today, yo? Iye, kene u ya biẹ mwẹ a dee, I ke do wan sẹ vbe iran na. U ma rẹn wẹ emwi ne ọ ma rhie oghọghọ mẹ dẹ. Emwi hia ne u ru, emwi hia ne ọ ya mwẹ ghọghọ, ẹ i wu mẹ. Vbe mwẹ, emwi ne ọ ya ruẹ ghọghọ nii, ẹ i ru ne iran ru. U miẹn eke na mwẹ oghọghọ vbe ẹdagbọn ruẹ, ẹ ọ si ne I na wẹ I kue ne u rọnmwẹ ọvbokhan okpia nii. Iye vbọzẹ? Ọ ghi nọ na ovbi Ẹdo nọ a? Ẹ wa nọ. But iye, erha mwẹ ovbi Ẹdo nọ na. Rhunmwuda ne erha na ovbi Ẹdo nii, ẹ ọ si ne imẹ na wẹ ivbi mẹ rhọkpa, iran sikẹ ovbi Ẹdo, iran mwẹ emwi ọkpa ne iran gha ye ovbi Ẹdo ya ru, a ma wẹ te iran khian rọnmwẹ. Iye, Efosa ye vberriọ. Ikpia ya ọkpa. Iye la wo. Ghẹ, Efosa okpia ne ima vbe gba rrọọ khian rre nọ. Okpia ne Osanobua gie gu mwẹ nọ, ne ọ khian gha ọdafẹn mwẹ. Iye, u vbe iran na na, la wo wo. Vbe mwẹ, u gha rrie ovbi Igbo rre, u na rrie ovbi Urhobo rre, ovbi ẹvbo ọvbehe, u na wa rrie rre, I wa mu egbe. Ẹ i te ima hu ẹmwẹ Efosa o, I hu ẹmwẹ, sokpan ẹvbo ne ọ kere ni, iran ẹ tie dandandan, I mwẹ emwi ne ọ khian ye iran ya ru. Iye, okpia ne Usẹ hia ne imẹ wa sẹ vbe owa erha uwẹ. I ma ho ne u sẹ ovbi mwẹ, I ma ho ne imẹ rhọkpa sẹ usẹ ni. Ẹmwata, ọna uyinmwẹ ne erha wa yin da iyuẹ. I ma bẹghe ẹre ne iyuẹ na wẹ irẹn kue ne ọ mu ovbi Ẹdo. But babe, wẹ ye vberriọ na. You're different. Besides, ẹ wẹ erha mwẹ, so ma he ki nọ judge wẹ vberriọ. Wẹ rẹn vberriọ, mẹ vbe rẹn vberriọ, sokpan ọkpa nọ, iyuẹ ma rẹn vberriọ. Babe, emwi na na wa kakabọ lọghọ kakabọ. Wa sẹtin do ọnọna. Are you ready? Why not? Gie a fian ma fian mwẹ ko do rre. Okay. All right. Baby. Bye. Ọrẹoluwa. Ọ ghi ru wẹ na, ne ẹdia dee, u ma rri evbare vbe owa na. Iye, ọmwa egbe mwẹ. Ọmwa egbe uẹ. Vbe mwẹ, emwi ne ọ gha ya ruẹ amwẹ ọghọghọ, ẹ i gualọ. Wẹ gha kha nian wẹ ẹmwẹ okpia ni, ọ khian ye uwẹ amwẹ ọghọghọ. Ọ ma, vbene u ta ẹre gha ye vberriọ. Iye, vbene u ta na? Geri khae. Vbene u ta, ẹdẹ mwẹ ọkpa nọ ya wẹ mu ghọghọ. Wẹ ne ọ họn wẹ. Sokpan ọkpa nọ, emwẹ. Ne u sẹ ne ọ sẹ mwẹ vbe owa ọdọ, I ma ho ne ọ sẹ wẹ. U gha wa rọnmwẹ okpia ni, emwi rhirhi miẹn vbọ, sokpan ọ ma ghi tie mwẹ. Evbare rre evba, mu evbare wẹ ye table evba ne u ya re. Agbọn ni ma ye na, tọlọ khiokhiọ iye. Yes! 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 Eya kọmwa vbe odaro. Mommy! Mommy, mudia! Mommy! Tọlọ khiokhiọ iye o. Eva ma wẹ sẹ. Ne imoto. Ivẹ. Imoto mẹ. Kọye. Iye. Ha, erha uwẹ ye, erha uwẹ wẹ sẹ. Wẹ sẹ vbe mwẹ, Osa wẹ sẹ. Erha uwẹ wẹ sẹ a. Iye. Imoto na wa dẹ vbe mẹ. Ah, ah. Iye, you go like the color and the brown. Ọ brown do, ọ color o. Ni mi ma like iro, eya fẹfẹfẹ. Ai vbe mẹ. Erha iye for me a. Imoto mẹ. Kọye, anyway. I wa mu na gue ye, I ya wẹ wẹ sẹ. Wẹ sẹ emwi fẹfẹfẹ ne u ya rhie mwẹ zẹ vbe ọmọ. Deghẹ owẹ ne ọ bi Isọkẹn, vbe a ya miẹn Isọkẹn ne ọvbokhan mwẹ, vbe a ya miẹn ọnrẹn. Ọrẹ Oluwa ne ovbi mwẹ. Mommy. My queen, my everything. Ah, mommy, stop. Yes, ọrẹ Oluwa. Stop it! Come on. Ẹni nọ ma nọ nian. Mi ò bẹ̀rẹ̀ wẹ na. But the kind of way we ma ọnọ ọkpa tie mwẹ ni except you. Ugbẹn vbe a ghi miẹn ghe ọdafẹn ruẹ nọ, mẹ gha ghi zẹ, irẹn ghi zẹ, kẹkẹ na ọ tie mwẹ. Don't call me. Ọrẹ Oluwa. Stop it. Ẹni nọ ma nọ. Stop it already. Don't say that, babe. Stop it. Just say it's okay. It's fine. Just say it's okay. Yeah. Imoto ni. Ya wa fi wa ya gọ. Ọmọ ma kpa ọdẹ ni wa ya gọ wẹ. Ah, yeah, take it easy. Ẹni mo fọ ni. Imoto ni. Ni a wa fi ẹkẹn, wa fi ẹkẹn fun. Ehia ni na wa bẹ ehia ma na kpa nodẹ rre. Ya wa gọ iran ya wa. No make I wa straighten iye obọ. But iye can drive it now. Since uwẹ ọkpẹ nọ ke fi nọ ye fi moto sẹ. Wa straighten obọ kere kere nẹ. At least 2, 3 days, iye also happy. Gọmọ, wẹ sẹ ni mwẹ. It's just like it's been a long time. Ẹ ma nọ ye ka fi unu ka ya ta. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Oh yes, I mean, she did all that for me. Ọ gha gualọ emwi ne ọ ma mẹ na, ọ ma mean any harm. Babe, you never can tell. Ọ i te wẹ emwi unknowingly. Wẹ trust ọmwa gbe. Ah, nah, come on, not my mom. Iye mwẹ, she's like my best friend. I mean, emwi hia ne ọ ru mẹ kene ya biẹ mwẹ is, are things ne ọ make me happy. So I don't think so. I understand. Oh, are you sure wa vbe pastors now? Babe, don't go there. Yeah. Why? Wẹ ma rre evba vbe ẹdẹ, wẹ ke tota, nene pastor ọ kele emwi nẹ nian. U ma nọ ọta, ọ ma nọ wẹ ọta, ọ ta lẹ emwi nẹ. And, you know, ẹdẹrriọ ọ gha te mwẹ curse in your family and all that. That should be the problem. Pastor ni every man of God, you know, wẹ ma bẹghe. You know now. God bless you. God bless you. Okay, no problem at all. No, I'm okay. I came here for a purpose. Oh, wonderful. Babe. Yeah. The man of God. Ah, Pastor. Mister Nosahai. Obavo. God bless you. Thank you. Obokia. Yeah. Mister Nosahai. Pastor. It's good to be around. Thank you. Yeah. Emwi ne ọ sunu da wa vbe ọvbokhan, Osanobua kakabọ gbe uwa ma mwẹ. And that is why I'm here. Thank you, Pastor. Rhunmwuda ọvbokhan mwẹ, ẹre u na rre evba. Vbe ọ ghi mẹ ne ọ rrọọ, I te wa tie dadada, I ma ni ghi miẹn pastor, I ma ni ghi miẹn ọbo, I ma ni ghi miẹn ọnrẹn, because egbe iran wọ mwẹ. To be honest, egbe iran wọ mwẹ. I kakabọ rẹn emwi ne u guan kẹ, kakabọ. But ọkpa nọ rrọọ, Kẹkẹ ne u rẹn wẹ, a i miẹn emwi ne a ya gie Osanobua. And a i miẹn emwi ne Osanobua sẹtin ru. I saw power tussle from two different worlds. Pastor, wa ya kha? Ye dẹghẹ wẹ, igiọgbẹ ne a biẹ ọvbokhan yi, ẹ ọlọghọ ọmwa na ke dee. Wa dọlegbe ya miẹn iyuẹ ne u nẹ iyuẹ ọta. Pastor, te ọ ghe igiọgbẹ ọghe ima nọ, ẹ khian possible. Ẹo, babe, wẹ emwi ne irẹn guan kan? Ẹo, babe, ma emwi ne ọ guan kan, sokpan ne ọ na wẹ igiọgbẹ ne a biẹ mwẹ yi. Rhunmwuda iye mwẹ yan ẹre tie dandandan wẹ, irẹn wẹ egbe fi uwẹ la evba irẹn ke ya wu. So I just feel it's mission impossible. Pastor, I họn wẹ ohẹn Osa ni gẹdẹgbẹ ne ọ ka bọ mwẹ ẹtin ẹre u khin. De emwi rhọkpa na rrọọ, let's just pray over it, make a break the yoke. Ọni mẹ miẹn vbe owẹ. Ẹ tọ wegbe ne Osanobua mẹ te yo. Sokpan, eke ne a biẹ ọvbokhan yi, ọlọghọ ọmwa na ke dee. Jere, erha ẹmwẹ ọvun iran mwẹ lahọ. Pastor, ọ lọghọ. Vbene ọvbokhan mwẹ ta ba, emwi ne ọ lọghọ, ọ ka bọ wa lọghọ. Ẹ te emwi rrọọ na, na le erhunmwu yọ na wẹ. De emwi ne ọ wegbe ne Osanobua mẹ te yo? Osanobua ọ rhie igiọdun ne uwa, but igiọgbẹ ọvbokhan a ya gualọ emwi ne ọ sunu. Ee, Pastor, irẹn mwẹ ne u ta, vbe ọ ghi mẹ, Pastor, iyo. Iye vbe owa, owa ne imẹ na kpa ukpisen yan gie a dee, I werriegbe a rrie evba. I yan ẹn tie dandandan, I werriegbe fi owẹ mwẹ la owa nii. Irẹn, Pastor, iyo, I fi owẹ mwẹ la evba a wa. Ọ ma wẹ ẹse, ya dẹgbe tie ruẹ. Imẹ, evba, iyo. Iye, ma wẹ ya punish na. Ne I ya rẹn ọdọ kẹdẹ ra dee, I ma miẹn ọmọ. A wẹ the solution wẹ wo khian ti rhie ima rrie eke ma hana miẹn solution ima. Wẹ wo obọ wẹ miẹn ya ye. So let's just do this. Ma lele ima yo ye. Ọmọ mwẹ ni gbọn, la wo wo ye mwẹ ne ogie. Sansẹn ne ọ ba ẹre ne ọ tue ne ọ fua. Lahọ, ẹgie oya na vbe ima egbe, lahọ, lahọ. Oya ẹkẹkẹrẹ ogbodogbọn ne iran ya mẹ, oya ẹmwẹ ọmwa, oya erriọ a khian miẹn ru ne iran ya mẹ, ke erha ẹko ọvbokhan rẹn. I yan ẹn te dandan wẹ egbe la evba. Ẹdẹ ne I fi owẹ, ẹdẹ ne I rhie owẹ mwẹ hin owa ni rre, ẹdẹrriọ I mu ẹbọ gbe iran. Wẹ emwi kemwi iran khian ru ẹdin ne odẹ ne iran. Rhunmwuda ọnọna, mẹ werriegbe la evba. Iye, wa lele ima, wa lele ima ye, I la wo. Wa kpaegbe vbe mwẹ, wa kpaegbe. Iye lahọ, iye lahọ, lahọ. Baba, u vbiẹ? Kpaegbe, kpaegbe, kpaegbe. Desuwa. Ẹ Desuwa mwẹ uwa. Wa wo wa vbe yi. Do wa nọ ni hin. Wa do yi. Do wa nọ ni hin. Amẹ ne u si, I rre do gu wẹ da. Wẹ ne I ta na. Vbene u ya wẹ wa mu ẹdagbọn mwẹ, wa mu ọlọghọmwa lele ẹdagbọn mwẹ. Mẹ vbe mu egbe yan, vbe ya mu egbe hẹ wẹ. Adesuwa. Ne u ya kpa ẹwa mwẹ rre, ẹ i ya ọkan wẹ sẹ. U ma ghi la owa na dia. Ne I ya kpa vbe owa wẹ rre, egbe agbọn wa ọkhọ mwẹ ẹsẹse. Ẹko vuọn mwẹ vbe eke ne I wa ye. Deghẹ ne u na wu rhie obọ mwẹ kun rre, imẹ ne I ya do vbe owa wẹ. Wẹ emwi ne I ta na. Ya ghi si na. Emwi usi, okpia ne ọ rhie mwẹ ye owa, ne ọ mọ mwẹ, ọ ma gu igho ye ọmwa ma wẹ. Ọ na ẹko rhie mwẹ ye owa o. Ọ wẹ I ya biẹ ne irẹn nẹ, a do mu igho ye ọmwa ru. Ne a ya ta ẹmwẹ ni ke wa dee, ẹko a la ọvbehe na, a khuọ rhia, ọ la ọvbehe na, a khuọ rhia. I na wẹ ne I khian ladian. Eke ne I yọ na na, a na wẹ iye mwẹ, ọ sẹ ne iye yọ mwẹ egbe. I bu wẹ rre na, iye mwẹ ni, ya ye ọmwa tita bọ vbene wa ẹko ta na. Egbe wa ọhọ mwẹ ọhọ wẹ. Akpọnmwẹ odasi wẹ, I ma ọkpa eva vbe na, I na ko. Iyuẹ, ọ rre ototọ. Uwẹ. U ladian ne u ya gualọ iyuẹ vbe. Ẹdẹgbe tẹ mwẹ ni. Ẹdẹgbe tẹ. I wa ẹko tama wẹ na. Vbene I wa ẹko ta na, vbene ọ ma na họn na. U rhie iye mwẹ rhie obọ. Ee, ọkpa ni ma eva, ọ gha ye imi, a wo khian ye imi ni. Jesu wa ya gualọ iyuẹ. Ne a gualọ iye mwẹ. Di ọmwa rhie iye mwẹ mẹ. Rhie iye mwẹ mẹ. Jesu wa la. Rhie iye mwẹ mẹ. Ya mọ la. Uwẹ, ẹja, la nọ, iye mwẹ mẹ. Wẹ kpọtọ ye mọ bọ. Tọtọ nọ hi. Wẹ nọ rhie iye mwẹ mẹ. Vbene wẹ rhie iye mwẹ, wa ta ma mwẹ vbe ẹdẹ nẹ na. Ide. Wa mu yan wẹ. I ma gie uwa ya khin owa na. Ide. Wa mu yan wẹ. Wa kpọtọ ye mọ bọ. Wẹ gẹgẹ o. Nani. Osanobua, erha vbe miẹn ọmọ vbe agbọn. Ọ te wa tobọ dọ ye ọmọ obọ. Iye mwẹ, mẹ wẹ irẹn vbe kpa nẹ, wẹ i de gbe mu ẹre na. Kọ. Kọ. Ọ di mama sobọ. Avbe ghi la owa. Stephen! Stephen! Ma do miẹn ijima. Oko? Vbọ sunu wa ru? Wa vbe ghe mẹ o. Erha ima khuọnmwi. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Erha uwa i gha khuọnmwi emwa na e hospital. Eh? E hospital emwa na khian. Mummy, la lele ima khian. Lele uwa rre eke nọ khin. De eke nọ ni khin. De vbene uwa bẹghe na. Gu vbe bẹghe ye ku uwa. Wa lele emwa na rre. La mummy, lele ima khian. Isha! Wa ke, yo, wa be, iye ki uwa rre a. Ọvbokhan mẹ wa da yi na. Mummy, lele ima khian. Wa ke mo ba erha uwa ki uwa rre a. Isha, ọni ugbẹn rre a. La lele ima khian. Vbene khin na yi? Ije ori na bọ yi. Ah, ah, vbene khin na yi? La lele ima khian. Yo, wa be ke. Ẹhẹ, mummy, la lele ima khian. Ọni ugbẹn rre a. Isha. Amẹ, gho mwẹ, gho mwẹ. Stephen. Oh, gho mwẹ. Daddy, de vbene ima ru vbe erha na? Ovbi mwẹ, emwa na ma khian gha ye from now. Daddy, I wa do sin. Okay. Ọ tota. Yeah. Ivbi mwẹ, iye uwa i biẹ vbe hospital. I ma rẹn wẹ hospital bill ne I khian ya pay. Ẹ i na tie ọse mwẹ, ẹ i na khama rẹn wẹ ne ọ mu ọmọ mwẹ igho, ọ na wẹ irẹn mwẹ igho. Sokpan ọkpa nọ, iwinna rrọọ. Ẹ i na nọ rẹn wẹ de eke nene iwinna ye, ọ wẹ Warri. Ẹ i na wẹ ọ ma, I na mu egbe ne ima a rrie Warri. Eke ne ima i na rrie Warri ne ima la imọto, armed robbers, kidnappers na attack ima vbe odẹ. Iran na mu the passenger fẹfẹ ne ọ rre uwu imọto ni, iran na mu la owa, ọ na la owa, thick forest. Ne I mwẹ phone o, ne I mu hẹ o, kidnappers na miẹn agbọn ya emwi hia fẹfẹ ne ọ gu ima. Mẹ ma i miẹn phone ya ha e call. So iran na do a tie dandọ ọghe parents ọghe iran avbe emwa ghẹ ne ọ mwẹ igho ne ọ do pay ransom ne iran ya mu iran ladian vbe uwa. Mẹ nọ, mẹ mwẹ ọmwa ne I khian tie. Ma vbe ọse mwẹ, ẹ ma na do khama egbe ima wẹ, either ima wu vbe emwa na or ma survive ẹre. So, erha ima ma miẹn sẹ o, ma na do try ne ima escape. Igba ha, ẹ ma te try ne ima escape. Ma ma miẹn ẹtin, but the third time, erha I ya ladian. Ẹ i do ya sẹ owa vbe ẹdẹrriọ, ẹ i ma ye na. Erha I do ya escape vbe uwu oha ni o, ẹ na do sẹ Ẹdo. Emwi hia fẹfẹ ni ru, ne u di iyuẹ, kẹkẹ ne u do uwa, ẹ i ya ru hia fẹfẹ, ẹ i ya take the risk ya travel ya gualọ igho. I rre nian, landlord ọ miẹn mwẹ okhuo. Iye uwa ne ọ biẹ uwa, ọ wẹ irẹn ma ghi rẹn mwẹ, ọnii okhuo ne imẹ rrie, ọ wẹ irẹn ma ghi rẹn mwẹ, ọ lele landlord. Ẹ i ma ye na o. Daddy, vbene I ta ẹre na? Ovbi mwẹ. Daddy, sorry. Are, sa deba uwa, emwi ya ma, ke emwa na kpa, I do ya gualọ igho, I mu uwa, ma do si la ọ. Wa worry, emwi ya ma, eh? Koyo. Koyo. Hello? Alakhin. Vbọ khin, vbọ khin? Ne Osa vbọ khin, wa gu kọlẹ la ẹmwẹ. Uwẹ. A viọ emọ la mwẹ owa. Smoothen it. A viọ emọ la mwẹ owa. Ọ wẹ ne irẹn viọ emọ rre. U rhie oya dee, u ma rhie oya. U guan abi tu rhuọrhuọ, vbe ọ lọghọ na yi. I wẹ ne ẹ viọ iruẹ rrie emwa, ẹ viọ iran rrie emwa. I ma ọnii miẹn ọmwa rhọkpa. Ẹghẹ ne u na ba dọ ne ọtẹn mwẹ ye hospital, ne u ma na pay bill. U ma rẹn wẹ e suffer ọ yọ wẹ wu. U ma rẹn. Ẹ danmwẹ, I ma ọnii dẹgbe ẹmwẹ ni wu ne uwẹ, ẹ dẹgbe I tae. Do wa ne u viọ iran dee. Wa dian yi, dian yi. Ẹ dẹgbe tie line na. Ya kha ẹ, ẹ i dẹgbe tie line na. In fact, a wa block wẹ na. Ọ wa block ẹ. Agbọn ni ma ye na, ọ lo khiokhiọ iye o, evba ma wẹ sẹ, eya kọmwa vbe odaro. Agbọn ni ma ye na, ọ lo khiokhiọ iye o. Vbọ khin? Egbe ma rre, Daddy. Eh? Lare, lare. Yeah. Daddy, Daddy. Yeah, my children, man. Wa ya tie iye uwa rre o. Idima. Wa ya tie rre. Wa ya tie iye uwa rre. Agbọn ni ma ye na, ọ lo khiokhiọ iye o, evba ma wẹ sẹ. Ena emwi ne Osa, uwa wẹ ya na? Ere ma khuo. Ma ya tama iye ima na ku mẹ kua. Iye, wa gha miẹn iye uwa na khu uwa fua. Ya. Ivie, ọ na khu uwa fua. Erha gha kọle ne ọ bere uwa, ẹ yo. I ke vba de, orhiọn mwẹ wa shake, ma dey understand. Okay, vbe erha uwa ye, vbe erha uwa vbo na? La, brother, lele ima khian. Wa gia khian, wa gia khian. Go. Ọse mwẹ. Imẹ do miẹn ọmwa vbe udu na. Mẹ i dee, mẹ do vba ẹvbo. I na nẹ emwi iran rhie emwi iran ke dee. Ne Osa. Iran wẹ egbe ma rran wẹ. Wẹ ke wa do sẹ egbe condition, u ma vbe gualọ mwẹ, mẹ ma vbe call mwẹ, ya call wẹ, e number wẹ yo. Vbọ sunu da wẹ, ne Osa? Wọn do fi wẹ ye computer building na. Ne Osa. Etinosa, ọni wa van nọ na, rere mwẹ ya wa la, rere mwẹ khian musa. Etinosa, gba ọghe ivbi mwẹ mẹ. Gba ọghe iwẹ nuẹn. Gba ọghe iran mẹ. A wa ye khama iye uwa wẹ I khian miẹn uwa. Amadi, agbọn wẹ gue ma wẹ, ọ rhie agbọn ni igho ye ke uwẹ kevbe wẹ. Amadi, ọbalọ ne ọ mu mwẹ ye na wẹ ọ khian khọ sẹ o. Gba ọghe iran mẹ ọse mwẹ. U ya ta na. Nosa! Nosa! Nosa wa kpa vberrian. Oh my God! Daddy, Nosa. Daddy, Daddy, come back, oh, Daddy, Nosa. Daddy. Agbọn ni ma ye na. Daddy, come back, Daddy. Nosa. Daddy. Nosa. Evba ma wẹ sẹ, eya kọmwa vbe odaro. Agbọn ni ma ye na. Wa send your account now. Amadi, ẹrọ ọgbọ mọ do aro. Ẹrọ ọgbọ sẹ wẹ yo aro a. Amadi, ẹrọ ọgbọ sẹ wẹ yo aro a. Agbọ sẹ wẹ yo aro a. Wẹ na gie ọse mwẹ emwi ne ọ ma khuẹn. U na miẹn okhuo rhie la owa. Amadi, let me tell you. Ẹvbo na, ma vbe uwẹ, ọ tọn ni ma vbe wẹ. Wẹ, ẹvbo na, ọ tọn ni ma vbe wẹ. Wẹ na gbọ si mẹ. U na miẹn okhuo rhie la owa. Epa, you will hear from me. So you have the guts to come to my house to threaten me? Yes. Ọni mẹ. U miẹn emwi rhọkpa ru, epa. U miẹn emwi rhọkpa ru, Amadi. Okay, mudia. Mudia, mudia. I wu miẹn emwi rhọkpa ru. Mudia. You wan call people? You wan call people? Call them, make we dey see. Epa, if I come here again, Amadi, Amadi, Mister Amadi, if I come here, I'll burn this house. You wait for me. We have a meeting now. You go see am now. You wait for me. Well, let me, wa mudia khẹ mwẹ. Ọmọ na tie Amadi. Wẹ ọmọ na tie Amadi. Just hold on. This girl tie Ibeka ni ẹghẹ rre. Hello, Ọbẹn. Wa relax, wa relax, wa ghẹ rre. Ọ vẹ mwẹ kpa nẹ, wa ghẹ rre. Ọ wẹ irẹn ghi, ọ wẹ ma ghi ro ne irẹn wu. Wa relax egbe uwa. Wẹ ọmọ na tie Amadi vbe ẹvbo na. Ghe sport wears ni jọ na, ẹ ọghe kẹkan, emwi ne ọ rre uwu egbe nọ. Ọvbokhan ne uwa ni, ma rẹn ruẹ nọ, uwu ọmwa ma ye otọ. Ghe, ọse ruẹ ni ighẹ Enosa, ọ lẹ emwi wi hua, irẹn rhie agbọn rria vbe, da rhie agbọn rria vbe. Vbene I ta erriọ khian ye, I gie asẹn yọ. My lovely wife, don't worry. Ma rẹn ruẹ nọ, uwu ọmwa ma ye otọ. Amadi. Wa ya miẹn ọnrẹn, ọ ke wa call avbe boys nẹ, avbe guys. Ọni Amadi. Wa bu wa yi. Ha? Bu wa yi, wa wẹ ne avbe boys wa dee ne a do mu gbe jaga. Egbe gele muẹn. Ọ, ẹyo ẹre vbe kọmọ ọkpa nọ kẹ vbe uwọnmọ rẹ. Akpọnmwẹ Osa wẹ ọ ma danmwẹ. Imẹ wa te kha na, imẹ ise wa na wa enu wẹ ne ibu ẹre khian. Ibu ẹre khian ni ya ya kọn rriọ ni lele egbe na vbe na ta na kpa gbọ wa. Ẹdẹ yo ghẹ. Wo fẹ ni? Ẹdẹ yo. Agbera vba nẹ. Alagbọn tin, kpia otọ mẹ. Iran khian vbe, iran alagbọn tin. Iran vbe, iran, ọ kpẹ bọ, wẹ iran vbe ye wọ viọ owẹ vbe viọ ye uwọnmwẹ. Wẹ rhirhi a ye ẹkhu wẹ si. Ẹwaẹn ne u ye vbe lo unu na, ẹko rhunmwuda wẹ, uhunmwu gha va nẹ, a na do a kha wẹ ọna uhunmwu ne ekpa mu egbe na sẹ, ọ ma rẹn uhunmwu irẹn nọ. Erriọ ye, ena miẹn vbe do miẹn egbe irẹn nẹ, na ka bọ wẹ wẹ. Ibeka na. Iran ku, Saro. Sir. Stephen rre, wa lare. Wa kọ. Wa khi ra ẹvbo. Wa kọ. Wa ya wẹ nẹ. Ọ? Wa ya kọ di egbe na wa. Wa ni vbe ru wa na. Ọ? Ya ha mu wa, wa rrie owẹ ye kpa, owẹ ye kpa. Ọ? Koyọ. Wo bo wọ na do gbugbu. Wa gbe ra ẹ. I vbe ru wẹ, let me help you vberriọ, iyobọ ne a vbe ẹtin, ne a vbe ba vbe a gba vbe unu na, ọ ma rre nẹ. Hey, Osanobua, iyobọ. Uya, I bẹghe nẹ, emọ kevbe ọmwa sẹ mwẹ na, I ya ye egbe na lọ bẹ, rhọkpa vbe egbe. Sokpan next week mẹ a kpa rrie Ibadan. Okay. Vbene I miẹn iran na na, ọmọ mwẹ ya vbe ginna. I ya ye wẹ I gha rhie ọkpa ruẹ. Ne I rhie egbe. Mẹ vbe yọ ni vbe a ru iyobọ vbe uwẹ, vbene a kpọnmwẹ ye. Wa kpọnmwẹ ye, ọkpa ma ya họn. Ọkpa ẹbi ma. Amadi, ghẹ Amadi wu dan ni. Ẹghọ, ọ ye u mẹ vbe kha vbe ko. I wẹ ne I te gu egbe na, ni khama rẹn wẹ, ẹgbẹ na, ẹgbẹ nẹ na ya yọ otọ. Ha? Ikpia otọ. Steven, ẹ ya si baba wẹ ladian vbe odọ, wẹ ni khare. Ẹhẹn. Wọ vbe tọ na. Ibiẹka na khin na, iran vbe sẹ odọ ne ban vbe evbare wa vbe odọ. Iran tin vbe ni. Ma do a khian Ibadan, wẹ vbene odẹ ghi ye. Oghe, oghe. Samọrre vbe odẹ ya khian kpan ni gogo. Iran ọghe rre ọmọ, ẹnu wẹ vbe aro egbe. Wa sẹ odọ ma vbe khama uwa, ma sẹ odọ na. Kiro. Iyare o. Baba. Wa la ọ. Vbene a ta. Agbọn ni ma ye na, iye o, evba ma wẹ sẹ, eya kọmwa rhunmwuda o. Agbọn ni ma ye na, tọlọ kiokio, iye o, evba ma wẹ sẹ. Ivbi etẹn mwẹ ne uwẹ viọ ẹvbo o. Ẹtiosa. Ivbi etẹn mwẹ ne uwẹ viọ ẹvbo o. Eba wẹ ne emwi eto. Uwẹ a ta na. Eba wẹ ne emwi. Ekhue mu wẹ, eba wẹ ne emwi eto. Ekhue nọ mu wẹ. Uwa gbe gate la wẹ, uwa ya yan. Ẹhẹn. I ma na gbe uwẹ la wa, ọ na guan. Ye mẹ lọghọ obọ ya o. Yes. Ẹhẹn. Wa gbe wa. Eba wẹ ya do ne emwi, eba wẹ ya do ne emwi ivbi eto. Ko be nọ sẹ mẹ ya wu kẹ rua de. Eba wẹ ya do ne emwi yan. Ekhue mu wẹ. Ekhue nọ mu wẹ. Dekhue ne ọ mu wẹ, dekhue ne ọ mu wẹ. One week I rhie nuẹn, ne u ya viọ ivbi etẹn mwẹ gu mwẹ. One week na gba. Ugbe tu fiẹlẹ ma hia bota. I gbe tu kẹlẹ. Ugbe mi rọkpa. One week na gba, ma na viọ emọ ni rre. Ya I arrest wẹ, mu wẹ ye sẹ, I pay bail money. I mẹ ti gu wẹ ta lọ. One week. One week. Ugbe tu fiẹlẹ. Ide, ide gbe bu wẹ de. Ẹgbẹdan. Wa o. Rubbish people. Ija, vbọ sunu vbe a re? Ọmwa rhọkpa i gu mwẹ guan. Amadi, ikun Osanobua, I ru ye yẹrẹ, kevbe wẹ u ye ye emwi mwẹ rre. Uyinmwẹ kẹghẹrẹ vbe ogodogbọn, uyinmwẹ atosi ne uwa yin da mwẹ, ke uwẹ ke ọvbokhan ruẹ na ne ọ wa tie ẹre viẹ, ne ọ ya mwẹ hin owa na rre. Emwi ne ọ ya mwẹ rre, ọre ẹmwẹ ovbi mwẹ ne ọ rọnmwẹ ọdọ ke ẹdẹrriọ a dee. Ẹmwẹ Atiti, ẹmwẹ Bọi, ẹre ọ ya mwẹ a dee. Ima ghi zẹ khian yo khian rre. E pastor ẹre ọ ghi do miẹn wẹẹ ẹbọ ne imẹ ye unu imẹ tie ne ivie kẹkẹ vbe ivbi ẹre, zẹvbe emwi ne imẹ gha la gberra vbe owa ruẹ, ẹre nọ. U sẹtin khian rẹn, ghe wẹ nian, u sẹtin khian rẹn, u sẹtin mu mwẹ Amadi, u sẹtin mu mwẹ yeye, u sẹtin khian rẹn, ọ vẹ gbuẹ nẹ nian, ọ vẹ gbuẹ nẹ, u bẹghe agbọn wẹ, ne fi ẹtẹ. Ẹ o, ọvbokhan ne uwa. Ne uwẹ guan kan na hia, oduẹn ma vẹ mẹ. I don't even understand. Wa ghi understand yẹ? Wa ghi understand yẹ vbe okhuo ne ya biẹ ọmọ, ne ya biẹ okhuo ne ẹvbo ẹre? Nene ọmọ ne ya wi kpisọn wa ye na. Iran Ọni wẹ gua kan. U mwẹ lucky. Emwi ne ọ si ẹre ne ima na viọ iran die owa ke ẹdẹ ọra dee, ọre wẹ ọmọ okpia ni gualọ ẹre ọ biẹ mẹ, ọmọ okhuo ọ biẹ mẹ, ọ si ẹre ne a ye iran ye odọ. Vbe iran viọ iran sẹ owa na nẹ. Yọghọghọ, Amadi. Oronigbe. Erhunmwuda, u te zẹ emwi na die owa. Vbe ọ yan wa ni nian, ighe uwẹ mẹ ya bọ, ẹ i ghe erha vbe iyuẹ rre owa na. Amadi, u miẹn ọnrẹn fo gbe, u ghe vbe okhuo ọvbokhan. De okhuo nọ, okhuo nọ, ne uwẹ gele ukpe a ya diẹn, ukpe eva ya diẹn nọ, bia ru mẹ vbene uwẹ ru mẹ na. Rhunmwuda u ghẹ wẹ, u diẹn mwẹ ne ọ kpọlọ. U kakabọ diẹn mwẹ odinrun, ọ sẹ u na ru emwi ne u mwẹ na. Yes. Vbene I diẹn wẹ ni, u wa mẹ lo, u gbene gbe egbe, u wu ẹ i gha guan ye obọ eva gu nuẹn. Iran wẹ guan, u wa guẹ, ẹ te papapa. Ọni, ẹmwata. Yeah. Ẹmwata. A wa bẹ yọ. Okay, wo iye na, I can't be you now. Nene ọmọ ne iran vbe biẹ, ọmọ okhuo iran vbe biẹ ọre nọ. I can't be you now. Mẹ vbe rẹn nẹ wẹ, ẹko uwẹ ne vbe ma ni a hiẹ yọ, ọ khin ikhuo vbe ẹko wẹ, erriọ ẹko ni vbe ye. Ọ wọ ghi ma. Ọ wọ ghi ma. Ọ wọ ma. Una nene, uwẹ na biẹ. Egbe ne de, ọ wa ma, egbe ma, egbe ma, egbe ma, egbe ma. Ari ghi na yi. Asọ baba yi. Yes, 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 yes. Bọ khin, bọ khin, bọ khin. Bọ khin wa do. U mwẹ ghọghọ, u khan mwẹ biẹ. U khan mwẹ biẹ, landlord. Ghọghọ nọ nọ sa. Uwẹ sẹ landlady. Uwẹ sẹ landlord. Ọmọ okhuo na, ọmọ okpia. Landlord, bouncy baby boy. Ọmọ okpia, ọmọ okpia landlord. Yeah, boy, boy, boy. Full current, landlord. Dọmọ. Ọ ma ọgbẹdia. Yes, sir. Sẹtin a khian, sẹtin a khian. You can go. Landlord. Vbọ khin, vbọ khin, vbọ khin, vbọ khin? Lahọ sir, emwi ọvbehe ne ọ vbe ya mwẹ rre. Obọ mwẹ wa kakabọ vuọn right now. Wa ka. I wẹ ne u rhie igho eso mẹ ne I ya discharge iran vbe hospital. Ya return nẹ nọ, sir. Musa, emwi ọmọ ne u ya tẹ mwẹ ni. You are mad. Ẹ o, take a look at me. Yes, sir. Mẹ khọ tiọn vbe ọhan wẹ ne okpia nọ diọn a. No, sir. Hello, sir. Ẹ o, wẹ ke mu ẹko ne ọvbokhan wẹ ni, u ma hẹn hospital ra wa si hospital wa. I te hẹn, sir. Erhan ne ọ miẹn igho mẹ khian. No, sir. Wẹ khu igho ne mẹ da ya. Ẹ o, sir. Now get out. Sir. Leave the house! Lahọ, baba. Wẹ ọkpa ye lahọ, baba. No, sir. Sir. Igho khian. Igho wa. Khian, ọ gba egba na ka na. U ma ẹtin ha. Igho hospital wẹ khian ẹtin ha. Baba, ọ wẹ khian ẹtin ha. U gha rhie mẹ na, ya return nẹ. Get out. No, sir. Leave my house. Sir. Vbene I miẹn ọna, no, sir. Ẹ gu ẹ ran, I gha ra, ọ gha zẹ ebe, no, sir. No, sir, leave my house. No, sir, get out. No, sir, get out. No, sir, I wẹ get out. Get out there. U bẹghe agbọn wẹ. U bẹghe agbọn wẹ, igbọvo, ekhọe ẹdẹ, ebiebi ne ọ gue wẹ. Ọ sẹ ne u ma na rhie igho ni nene Osa ban. Ọ sẹ wẹ a ye, ọ sẹ wẹ a ye. Uwa, Osanobua ọkpa khian judge wẹ. Osanobua nọ. Ivabọ la wa eva gbe. Ọni, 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 emwi ya kue ye ẹse, rhunmwuda imẹ khọ wẹ vbe owa sin, ẹ i ghi rro la owa, ẹ i ghi rro la owa, u ma rre, I na wẹ ne I do nọ emwi ne ọ sunu. Ẹ o, de ne ọ wẹ ẹbọ na rẹn? Wa ye mwẹ ni khare. Ẹ o, emwi ye mwẹ ẹse o, ẹ ye mwẹ ẹse, de ne ọ gie ọ wẹ ẹbọ? U khẹ mwẹ vbe owa sin. Nene uwa ya vbe sẹ evba, u vbe ye obọ ne uwa ru mẹ evba. Rhie ọkhọ. Ọni, I ya ro wẹ ban vbene u ya gu Enosa guan, vbe ọ rre do nọ wẹ ye obọ. Ẹko ma zẹdẹ rhiẹnrhiẹn mwẹ yeye. U ma mu ẹre ye owa sẹ, erriọ khẹke ne u ya gu ẹre guan. Vbene ọ do nọ wẹ ni, do ru mwẹ, u wu mwẹ, do ru mwẹ, u wu mwẹ o. Ẹhẹn, erriọ khare. O, vbene I ya gu Enosa guan, ẹko ma rhiẹnrhiẹn wẹ yọ. Ẹhẹn, I wẹ rẹn rre muẹn. Ọnii rhie ma wẹ, ọmọ ma ne uwa vbe Enosa ye. God forbid. Erriọ. God forbid. Uwa vbe Enosa bọ wan vbene a gha rẹn. Ọ ma mu ne Osaro ni ma muẹn, ọ na rhie owerra ka o, ọ na rhie ọghe iyẹlẹlẹ, bu imẹ ne a ma dian die owa. Wẹ ne I do gualọ igho rhie ne irẹn, erriọ ọvbokhan vbe rre hospital, iran discharge iran, ne a miẹn wẹ mẹ ọ na vbe okhan ẹko. Ke ọ khuan rhie mẹ da ya. Ọ khuan rhie ne mẹ da ya. Wa eva zagha. Ọni, ọkhọ ọkhọ, u mu ru yọ gbe ban, eh? Ogie mu ru guọghọ ivie, ẹ gha mu ru vberriọ ni. Enene ivie a guọghọ, wẹ guọghọ. Gu mu ni ivie guọghọ. Ẹ o, a nọ wẹ ọta. Ọvbokhan ne Osa ni, ẹ okhuo vbene uwẹ ye, ẹ i rinmwian khin. Ẹ rriọ. Ube ọvbokhan ne Osa, ọ gha biẹlẹ ọmọ ikpikpia nene Osa gha. Ukpo gie a ni khin. Wẹ nian. Vbene I gha ru sẹ, erha otọ rre otọ agbọn na ya, iwẹn hia, ogiasọn ivbiẹ, ighẹ ẹkun ehia mwẹ, I gha hiẹ ye uwa egbe. Ọ gha sẹ ẹko wẹ ne ọ khin ikhuo, wa nene emwi ikhuo ye ẹmwẹ otọ. Eni ikhuo ne u vbe biẹlẹ mẹ, iran ma rẹn kha. Ya mu ene gbuẹ o. Ya mu ene gbuẹ o, ne uwẹ mu iwinna ẹre ye uhunmwu. Ọ rhie ọkhọe. Ọnii ọ ye uwẹ ya mu ohu na. Ẹ o, mẹ Osanobua ne ọ rhie ọmọ ne ọmwa. Ẹ o, I ma kha wẹ Osanobua ne ọ rhie ọmọ ne ọmwa. Ẹ wẹ. Sokpan ọkpa nọ, okhuo vbe wẹ, ẹ ọre nọ. Ẹ okhuo vbene uwẹ khin, ẹ ọvbokhan ne Osa khin, iye nọ ruẹ, rhie ewanniẹn mẹ. Ẹ okpia vbene uwẹ ye, ẹ ne Osa khin. Vbọsẹ wẹ ma na viọ ọmọ ikpia ye imẹ ẹko ne imẹ biẹ ne uwẹ? Vbọsiẹ? Uwẹ ne ẹmwata? I ma nọ wẹ ọta ọnii. Uwẹ i ne ẹmwata na? Mẹ guan wẹ na guan. U ya mwẹ gie ne Osa. Ẹriọ. I ma Ya sọ nuẹn. Ya yọ ba ya sọ nuẹn. Ya yọ ba ya sọ nuẹn. Ya ba, ya ba, ya ba. Ọwọ na. Ranosa. Kọ. Landlady. Emwi ya vbe ye na. I ta wẹ yes. Koyo. Ọvbokhan wẹ vbo? Vbe ọ ye? Landlady, ọ ye rre hospital evba ni, I ma miẹn igho ya discharge ẹre na. Iran ye rre evba ni. Koyo, brother Nosa, la oghwoghwo. I wa vbe do lẹ asẹfẹn na ya rinmwian wẹ, ikpa vbene ọdafẹn mwẹ ya gu ẹre guan sin. Irẹn wẹ ma, wẹ vbene ọdafẹn mwẹ vbe ye, ọ ghẹ vbe rre egbe. Ne u la unu ghẹ gui, la oghwoghwo. Eh? Iyo, landlady, wẹ sẹ. Osanobua. Brother Nosa, ghẹ gui, la oghwoghwo. Ọ te wa rre ọmọ orhiọn ni wa rhie iyobọ na nuẹn. Kile? Ọ te wa rre ọmọ orhiọn ni rhie iyobọ nuẹn, sokpan iwinna, igho ẹguẹ mwẹ, ọdafẹn mwẹ nọ, ẹ vbe rhie mẹ. Eh? Ọ wa da mwẹ vbe orhiọn kakabọ. Ne u la unu ghẹ gui. Eh? Osanobua, u vbe vbe khian na ẹre na nian, wẹ i wẹ? Landlady, wẹ sẹ, I understand wẹ, e de te igho te gu wẹ wa rhie iyobọ mẹ, wa rhie mẹ. Wẹ sẹ, sokpan ọkpa nọ, I khian wa si iran ye evba ni, ya gualọ eke ne iran na miẹn igho ne I ya discharge iran. La oghwoghwo. Ne u ya, eh? Wẹ i wẹ na ẹre na nian? Eni ka ta ẹse, landlady, ya gualọ eke na I mu miẹn igho, ya gualọ eke na gualọ, ne eke na ya discharge iran. Wẹ sẹ. Wa giọn mwẹ, wa giọn mwẹ vbe orhiọn. Wẹ sẹ, landlady, lahọ, ẹko mwẹ wa fian mwẹ yi. E di ga irọ, e di evba irọ, ne u fian mwẹ, u mwẹ egbe mwẹ. Ọ ghe evba ne u rrọọ, ọnii i de problem. Larre ne u do rhie evbare, sokpan u gha sẹ hospital, tuẹ ọvbokhan wẹ mẹ, a ma ghi tuẹ. Wẹ sẹ. Larre do rhie evbare. Wẹ sẹ, landlady. Hello? Sarah? I ma rẹn, ọvbokhan mwẹ rre hospital, ọ tie mwẹ since for the past 2 hours. I ma mwẹ te mu call ọghẹe, rhunmwuda I ma miẹn igho ne a ya pay hospital bill. I khama wẹ ọvbokhan mwẹ rre hospital wẹ ne I do a rrie Warri. Vbe ya ru vbe Warri, I mẹ te ye Warri nian. Ọvbokhan mwẹ da biẹ, I ma miẹn igho ya discharge iran vbe hospital. Warri. Imẹ te yo na, Osaro, lahọ, do mwẹ igho lahọ. Help mwẹ rhie mẹ, borrow mwẹ, ya rhie nuẹn. I ya discharge iran lahọ. Uwu iwinna rre worry. Hey, okay, wẹ a ye na, wẹ a ye. Ọ ma, e junction ni, okay, I bu wẹ dee, I bu wẹ dee, baba. Uwẹ sẹ ọse na, I dee, I dee. Hey. Ọni lahọ, rhie ọmọ ta yi, gu mwẹ gu wẹ guan, lahọ wowo, lahọ. Eh? Ẹ o, wa wẹ ne I ta na. Ọni, lahọ wowo, do mwẹ igho na, rhie nẹ, Enosa need igho na sẹ emwi ọkpa, ọvbokhan rre hospital, lahọ wowo, do mwẹ rhie nẹ. De Enosa mu ọmwa ne ọ rhie nẹ, ẹ ghe bu wẹ a dee do nọ wẹ nian. Evba bọ mu a o. Ya kha, emwi ọmọ ne u ya tẹ mwẹ nẹ. Ẹ o, Enosa gie uwẹ gie mẹ a. Enosa khama uwẹ wẹ rẹn khuo rhie mẹ da ya. De ọvbokhan ghi biẹ ọghe hospital, ọ ma miẹn igho ya discharge iran. De ne ọ ghi ọghọ mẹ vbọ na? Ah? Ọni, vbọsẹ ne ẹmwẹ na wa khian wẹ ọ vbe re vbe owa na every time? Unu ẹ? Eh. Ọ fu egbe ya khama wẹ. Emwi ne ọ si ẹre wẹ, uwu a, ẹrrẹ ma gba. Wa bẹ ye uwa vbe agbọn. Ọni. Igho guẹ rre gie Enosa, a zagha. Imẹ ghe, baba, ọ la owa vbe Enosa gbe. Oko, ọni, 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 ọ ma hia. A zagha. Ena isẹtin igho yọ na. Ẹ wa ma gbe remote yo, wa gbe yo gbe re. Na mẹ nọ wẹ na, sọ kẹ ne mama wẹ, wẹ yi wẹ. Do mu yọ, come, do am, pian mẹ. Yes. This is your own. Wow. Vbene ọ khọn lu ẹ. Sister, come. Wẹ tama wẹ na. Wa wẹ na ma. Don't just everything ma. Last boy. Honey, vbọ sunu vbe emwa na? Uwẹ rua wa. Ẹ o, ma rua o. Ibẹghe. Iran wa sẹ. Ibẹghe. All right. Wẹ nọ khin. Ẹ, ma nọ re, emwi na gha ọkpa di nuẹn. Ẹ, na wẹ ne wa yere. She's my wife. Uwẹ. Iwẹ ọvbokhan mwẹ, ọvbokhan ne ukpogieva. I ma understand. Degbe ta, I ma understand. Iwẹ ọvbokhan mwẹ ne ukpogieva. Ẹ na khin na. Ẹ na khin na. Ivie wẹ rhie rre na, ivie wẹ vbe ọvbokhan wẹ ne ukpogieva na, ivie na khin na nian. Uwẹ wẹ te imẹ mwẹ mia, a i ma emwi ni o. Uwẹ nọ si ẹ, I ma ọnii wa rhie ne ọ do ọkpa di nuẹn, ẹ na ni ka wa rhie rre nẹ. Vbe ọre, iran wẹ ne ọ wa vivi ẹre, kun ẹkpẹ, ọ kun a di wa. Ẹ o, Amadi, I ma understand. Unu wa gba kuiko na. Unu wa gba kuiko na. Uwẹ khian na rhie ivie bu imẹ a ye okhuo ne ukpogieva. For what? A reason o. Ede nẹ o, wẹ mwẹ ọdakha vbe owa na. Di mẹ mwẹ ọdakha vbe owa na. Wẹ mwẹ owa na. Ẹmwata, owa ọdafẹn mẹ. Wẹ. Owa ọdafẹn mẹ. Yeah. Ivie wẹ khian rhie gie imẹ zẹ vbe uwẹ. Vbe owa imẹ. Oko. Mọ yan wa. Ọ na sẹtin sunu. Never! I rhie obọ ne I ye vbe otọ, emwi mẹ rre agbọn, I ye yan, u ka na rhie okhuo vbe a die owa na. Ne ẹ sẹtin sunu, Amadi, uwa look here, uwa gbe na, uwa gbe ne egbe egbe. For what na? Vbene imẹ na ye rre agbọn, ẹ sunu. Isakpana. Ẹ sunu. Ẹrẹ wẹ gha rrie otọ nẹ. A wa gbọn nẹ ẹghẹ ni. Ne ọ wa miẹn ne ọ viọ. Amadi, ne ọ wa miẹn ne ọ viọ. Emwi mẹ rre agbọn na, uwẹ khian na rhie ivie bu imẹ a die owa. Uwẹ rhie ivie do, ne ọ do ọvbokhan uwẹ ne ukpogieva. Amadi, gbọghọ wẹ ye egbe. Amadi, gbọghọ wẹ ye egbe. Hey! Oghagha tu eye, mu rẹn ye egbe. Ọni mẹ. Hey, o. Ne ọ wa miẹn ne ọ viọ. Honey, don't mind this, ẹrẹrẹ ọye, ọ not ọkpa kie vbọ, don't mind her. When you wanna go in there, ya viọ wẹ, emwi wẹ ya viọ your property, viọ a dee, ya ma wọ. Ọ wa na. Unu ọmọta, uwa eva rua o. Wa bẹghe mwẹ titi ikpeke na, evbare ẹre ye, ọghẹdẹ na mwẹ. Wa wa rhie evbare ọmwa mwẹ gbe ima. Iya, do ọmwa mwẹ ghi gbe uwa, de ne ọ ghi ọghe mwẹ vbọ? Ọmwa mwẹ ni ọ gbe uwa wu. Mọ ye uwa. Wa lẹ emwa, wa bu iye uwa, wa ya nọ evbare. Wa họn ya. Ma vbe ke vbe ọkpa o, iye vbe ẹmwẹ nọ, ima do nọ vbe ẹwae re, ima khian re. Iye uwa, wa do nọ mwẹ evbare ne uwa khian re. Wa i rriọ mwẹ, wa guọgua. Vbene uwa na, wa lẹ emwa. A lele! Wa lele! Baba, baba. E baba gbua. Baba, baba. Wa baba. Emọ dan. Evbare, evbare wa rẹn, wa rriọ ọghe evbare. Vbe a bẹghe na? Vbe a bẹghe na? Te uwa rhie evbare. Ẹ, a rhie evbare ne uwa ne uwa re. A rhie evbare ne uwa. Wa kpa eke na na rhie evbare rre, wa do rhie evbare vbe parlour. By the way, a rhie evbare ne uwa. A rhie evbare ne uwa ne uwa re. Iguan wa na ye, ye ku ya ya la inu mẹ na, Mister Gẹdẹ, ẹgẹdẹ wa mu evbare na. Vbọ sunu? Ke ye wa ka bia mẹ rẹ yua o. Mọ guan na nọ mwẹ wẹ vbọ sunu, vbọ wọ na yi. U crazy a? Too crazy. Wa wẹ vbọ sunu, unu wa gba zuọ. Ọsẹ. Vbọ khuẹn kene u do na re? Wa ye na khae. Emọ rhie evbare, u miẹn iran evbare. Vbọzẹ ne I khian na miẹn iran viọ ye otọ, Amadin, ivbi ruẹ eso ne ọ de a dee wẹ ohanmwẹ gbe iran. U ma rhie igho mẹ ne I ya le evbare ne emọ. U na mwẹ orhiọn ne u na rhie igho ne ivie ne ọ ya le evbare ne ivie ẹre. Ọ ghi mẹ ọre. Mẹ wẹ sunu ye nẹ, u ye nẹ. Ẹ o, I gha dobọ rhie igho ne ivie ne ọ ya le evbare ne ivie ẹre, de ne ọ ghi wẹ vbọ i demu. Igho wẹ nua. Ọ ma de mu emwi rhọkpa. Sokpan ọ ma de wẹ ne I yọ na, iwẹ ne last efe na hama ruẹ. I gha wẹ egbe ni bẹka na le evbare, ya miẹn evbare ni gbe kua. I gha wẹ wẹ evbare ni wa ye kua, I ya oru. Wa gha. Uwẹ mẹ ni ha. Ya wọn wuta yi. Wẹ gbe vbe ni vbe ibe. U gbe kua. Ẹhẹn. Ọ ha gu ẹdẹ mwẹ. Ẹmwata. Igho ha gu ẹdẹ mwẹ. Wa wẹ danmwẹ guẹ. Ivie, ẹmwẹ ọ ma wọ nu. Vbọzẹ ne I khian na gbe kua? Ẹmwẹ ọ ma wọ nu. I ka khama wẹ, Ivie, I na wẹ owa na ẹ ọ wuẹ. Owa na, ẹ vbe sẹtin vbe a ọ. Vbọzẹ? Keep your mouth shut. Ọnise, Ọnise, Ọnise. U ma ho ne I ya ghe wẹ. Ọnise. Ya wa gu egbọ rhie yua ore. Ọnise. Wait, wait. Get inside. Yes, iran ẹghẹ ọnii emwi ọkpa ne u khian ta, Ebọsẹ wẹ khian khama nọ get. Bẹ́ẹ̀ni kẹ̀wé náà. Ọmọ bẹ́ẹ̀ rẹ u khian khama nọ get inside, ọ gbẹrẹ Ebọsẹ. Wẹ get inside. Wa gbẹ mẹ. Wẹ get inside. Yeah, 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 yeah. Ẹ bá gbá mi rẹ. Ẹ bá gbá mi rẹ. Wa wẹ se. Wa wẹ se. Mi ò mọ̀ wẹ́ àgbọ̀n. Ẹ bá nílò wẹ̀ yé. Miẹn. Miẹn wẹ ba. Wa rhie ẹwa ghe ọmọ na sẹ wa tama mwẹ. Ni to so vbe ba ẹ. Ọnise, ẹ ta lọ, ẹ ta lọ. Ọnise, ẹ ta lọ. Ẹ ta lọ, Ọnise. Ọ gbọ gua vbe agbọn. Ọ gbọ gha mu unu wa, Ọnise, Ọnise. Gue guan o, gue Ebọsẹ guan. Gue guan, iran ne ọ sẹ ne I na ghe, gue guan o. Ọnise, wẹ, wẹ, wẹ. Ọ fu egbe. Awakpa ya wo nẹ ne egbe. Ẹ nọ kpa rọ sua. Ẹ gha, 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 na kua gha. Gha bọ la wẹ egbe. I'm using my own personal money. Ẹ nọ ma rọ. Bọsẹ. Bọsẹ, vbe ẹvbo? Uwẹ ne mẹ vbe ẹvbo. Ukoni ne wẹ na lele ẹre. Wọ yan ukoni na. Uwẹ. Bọsẹ, uwẹ, uwẹ, ẹvbo. Bọsẹ. Iwẹ ne uwa gbe unu. Uyinmwẹ ne u ma ma ne u yin owa na, ẹdẹgbe da wan. Wa, I wa khama wẹ, ghe, u gha dẹgbe da mwẹ dọ, wa na wa na rrie owa na, u rrie ya. Wa kie vbọ. Wa, ọ miẹn owa mwẹ na, I gha họn, u dẹgbe rre uwa, wa lele ẹgbin na, u rrie ya. I wa khama wẹ. A gha vbe okhan wẹ. Igho ẹre. A gha vbe okhan wẹ, u mu okhuo vbe vbe owa na, mẹ ọkpa ọre okhuo ne u mwẹ vbe owa na. Ọ ghi gberra mẹ ọkpa, okhuo vbe rrọọ. Labọ la wẹ gbe a. Wọ ta! Wọ ọdafẹn ne ọ yan owa na. Ha? Wẹ khama wẹ. U gha dẹgbe danmwẹ, u na ye unu kpa misikan kun ẹre, ghẹ wa vbe wuẹ ni, avbe ohuan ni ikhuo ne u biẹlẹ ni, I gba họ owa, I ya họ owa ye uye. Amadi, ebi mẹ bẹghe ẹre, rhunmwuda imẹ ikhuo ni biẹlẹ nuẹn, ọ ye uwẹ ya wu imẹ vbene uwẹ ru imẹ vbe owa na na. Amadi, kie rre, kie rre, emwi ne u ru mwẹ ẹre na, emwi ne u ru mwẹ ẹre na. E te ekhue ghi muẹn, te ekhue ghi muẹn. Ma miẹn irẹn na nian, emọ ikpia eha, ẹre ọ biẹlẹ. Okhuo ne ọ khian vbe biẹlẹ emọ ikpia ni mẹ, ẹre na khin na. Vbe ẹre na khin na, ma bẹghe ọ wẹ love rẹ. Ọ wẹ ne u ye tii, ye bed, wo hoa. Ghẹ, u gha ro ne a wa kua ye egbe khian, ne I ya ye ẹnẹ ne owa na, wa vbọ wa si ọkpa. Vbene ọ ma ye vberriọ nii, vbene I ka ta sin, I ya wa họ owa, wa vbe wuẹ ni, avbe ohuan ni ikhuo ne u biẹlẹ ni, I ya họ owa, I ya họ owa ye. Wa bẹ ye avbe agbọn. Rita, my dear. Hey, Osanobua. Okay. Then it tell everybody. Oh. Ivie, wa rrie. Ẹ o, I ma understand, u rua o. U rua o a? U ma ghẹ kiri, u ma kan ghi a jẹ ki. Ọni eso na wa kpọnmwẹ yọ vbenian na. Ẹ, wẹ mwẹ ukpọn a? Wẹ mwẹ ukpọn a? De te imẹ mwẹ ukpọn. Ukpọn mwẹ wẹ yọ na nian. At least u kevbe yọ, u gu mwẹ ka vbe give wẹ permission nẹ. Dia wẹ ne u yọ o, ẹ o, u gu mwẹ give wẹ go ahead. Ẹmwata. Ke ọ yọ vbe na. Ẹmwata, zẹ vbe ukpọn na zẹ. Ẹ wẹ ne uwẹ ku egba. Ẹmwata. Ọdafẹn mwẹ viọ ukpọn mẹ wẹ miẹn, ọvbokhan mwẹ ne uwa, iya nuẹn. Ẹ ye egbe, I ka vbe do nọ wẹ ne ẹdẹ ni viọ, ni e viọ. Ivie, I ma understand. Imẹ wẹ wa ẹjọ na, u viọ. Hey. Ọ vbe sunu na. Nẹ mẹ ghe mẹ. Wo wa ye vbe odọ ni fi ukpọn werriẹ. Ha? Unu wa odọ na họn. Uruẹ nọ, uruẹ wa nọ zẹ nọ, ne uwẹ ọvbokhan wẹ nọ diọ. Uruẹ wa nọ. I vbe ladian ni vbe a rrie eki na, ọ hẹrẹrẹ mwẹ nẹ. Ọ gu mwẹ vbiẹ gu ye ukpọn. Ọ wa imẹ ni, iran na viọ ukpọn yọ. Iya tọ mwẹ ya. No, ọ ma ọda mwẹ, wẹ ọ ma ọda mwẹ, wẹ ma ọda ẹre. Amadi, uwẹ de te imẹ mwẹ. Uwẹ gbunu ye ni mẹ. Ẹmwata gele ne uwẹ viọ ukpọn mwẹ nẹ, nọ viọ yọ vbenian na. Mẹ viọ nẹ. Ẹmwata. Igho mwẹ ya, e reason o. Igho mwẹ ya dọ ẹ. Ẹ miẹn anọ wọ takpa. De emwi ọkpa ne uwẹ ru ne imẹ ne ọ rhie vbe ne imẹ vbe owa na. Biẹ ọmọ okpia, ro gba ẹn. Gu mwẹ khama wẹ, ma miẹn ne ọ fua ne ẹghẹ na. Ivie ghẹ, wẹ a ye ivie wẹ ni oya. Ọ fuẹgbe, ọ fuẹgbe ọvbokhan mwẹ ne uwa. Ghẹ, emwi ikpia ni gualọ, ghẹ kuẹ na. Emwa hia ye, ọ biẹlẹ hia mẹ. Rhunmwuda ọna, ukpọn na hia. Yọ ghi khẹke. Wẹ sẹ na. Yọ ghi mọ dakhabọ, u mọ dakhabọ. Wa! Amadi, gu mwẹ khama wẹ. Atiku bẹghe Osanobua ni ga na. Ehia kue ni viẹ mu kpa ye owa na. Ẹsun never. Awẹ, ni gu mwẹ, ni wa owa ẹvẹ bizugu. Wa pa da na wa wa wa. Ẹ, nọ na wẹ nọ o. Ẹ, mọ vbe mẹ ne ọ taba, ẹ, ọmwa na ta, ọmwa vbe na tama mwẹ, irẹn emwi ne iran wẹ. Ọ wẹ mẹ sẹtin biẹ ọmọ okpia nuẹn. Ọmọ okpia ye ku imẹ na, ọ khẹke ne ọ wẹ, emwi ikpia, ọ vuọn. Ọkpẹ ni. Mẹ a dede, mẹ ya gu wẹ, ọ khian na biẹ mẹ. Ẹmẹ. Ada. Imẹ a họ vbe otọ nẹ nọ. Ada. Ẹ lọ fua nẹ yẹ. Ẹ o. Iya, iya. Baba, wa ide. Iyo. Ise gẹgẹ kene re. Ide o. Ọ fuẹgbe, gẹ, gẹ, gẹ. Ọbẹ okhuo nọ ni wẹ. Iyeke na gbe mẹ vbọ. Ghẹ ya ghẹ rre. Ide ni la gha. Ẹ o. Ẹ ta ma ti. Wẹwẹ, vbọ vbe sunu yi? Wa ru? Amadi, I wẹ ne I do tama ruẹ wẹ I khian kpa. U da zẹ emwi ne I ka ru wẹ sẹ. U ye zẹ vbi o. Jare, jare, ọ fuẹgbe. Amadi, u wẹ ne I ka ru wẹ sẹ. Ẹ o, Amadi, gu mwẹ nọ wẹ ọtakpa. Vbe imẹ a mobọ wa ru wẹ ne I wa rrie oja yi vbe owa ruẹ na? Vbe a ru? Iyere, ẹghẹ ne I na rinmwian ruẹ vbe owa na, ne u la oghogho ne u rhie iyobọ nene Osa. Uwu rre ugbẹn, uwu rrie nẹ. Vbe a ghi na wa miẹn wẹ u do winna, a na miẹn wẹ ọvbokhan ne Osa, uwẹ ghi do rhie ye owa zẹ vba nẹ. A na wa miẹn wẹ mẹ vbe ivbi mwẹ na wa khian ọviẹn, vbe owa wẹ. Amadi, ghẹ, I wẹ ne I tama wẹ, ẹ te gui o, I khian kpa. Sokpan ọkpa nọ, te I khian viọ ivbi mwẹ lele egbe. Uwẹn? Wẹ wẹ, vbene uwa kpa ni, ekin ne ọ khọn vbe gha rrie. Wa ta. Sokpan, ghẹ ye obọ kan ivbi mwẹ. U gha danmwẹ, I gha zobọ ye aro, ọ la ye ke ladian. Emọ ne imẹ biẹlẹ. Now, get out! Amadi, emọ ne imẹ biẹ. Emọ ne u rhie mẹ. Na ye mẹ. Ọ wa ma, wẹ sẹ. Ighẹ kọ ọ khe guan na, ọ do ayo ya. Wa, eba mẹ ke unu kpa. Ah, igan eso ni vbọ ye, ọtọ bọ vbọ ye egbe rre, egbe rre ọ. Gha Amadi, ne ọ rhie igho ne Enosa, ẹghẹ ne Enosa ma na miẹn igho ya pay hospital biẹ owa. Kugba kẹghẹ, I ya rinmwian ọdafẹn mwẹ gha Amadi vbe owa na, ọ miẹn eke na rhie igho ni ne uwa. Ughe nian, ọmwa ne imẹ ya gbinna na vbe iyeke, ne imẹ ya rinmwian na, ọ ghi do mu imẹ owa rria. I gui, I gie vbe da mwẹ egbe. Atuku bẹghe emwi ikpia ne u biẹ na, ọ ya Amadi ya ru mwẹ kpakan kpakan vbe egbe kugba kẹghẹ vbe owa na. Ise emwi ya ye obọ Osa. Emọ na rrie okhuo, iran khian mwẹ peace vbe marriage ọghe iran. Kevbe wẹ, iran miẹn ọmọ rrie ẹvbo, wẹ iran miẹn ọmọ vbe marriage ni. Rhunmwuda, ọ kakabọ da mwẹ, ọ da mwẹ sẹ ugbẹnloko vbe uwẹ ne I viẹ. Ọ wu imẹ ọnọna. Wẹ ti ogie ya gbe mwẹ wa. Bọsẹ, ẹ o, degbe unu wẹ na ba ẹn. Oh, zẹ vbe Osanobua ne ọ gie iran agbọn, abi? A prophetess. Kevbe kevbe ne ọ khọn wẹ ta. Unu wẹ nọ. A i tama na vbene ọ hẹn ya lo ẹ. Lu unu wẹ. Sokpan ọkpa nọ. One more word from you. Ye ko ya tama ọdafẹn mwẹ. I ya tama ẹn, u look here o. U look here. Mẹ ni si ju ẹgbe. Ẹ mọ senu je ju ẹgbe. Ha. Ọlọkpa mwẹ la o. Ivie, wẹ sẹ, ẹse ya kpọnmwẹ wẹ, wẹ sẹ kakabọ. Ẹwudọ. Hey, hey. Hey. Ẹko. Ao. Zẹ vbe Osanobua ne ọ gie iran agbọn. Agbọn ni ma ye na, ọ lo khiokhiо iye o, evba ma wẹ sẹ, eya khọmwa vbe odaro. Agbọn ni ma ye na. Kpaegbe, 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 kpaegbe ne u gia kpa. Vbene iran rre owa na nian, gia kpa. Oya. De eke ne u rrie, eh? I gha họn emwi ya fẹfẹ ne uwa te wa rhie ehọ gbẹkọ. Wa rrie. U mwẹ eke ne u rrie, eh? Te I wa họn ya. Rhunmwuda te I wa rhie ehọ gbẹkọ, I họn emwi ya ne u gha ta. Wa dobọ wa kpa. U zẹ egbe ne ọdafẹn mwẹ ka rre nẹ, u miẹn eke na tama wẹ u khian kpa. Wẹ te kpa vbenian na. Ivie, lahọ vbe owo, iye Osanobua wẹ lokun iran yan wẹ. Lahọ, I mu owa nuẹn ne I ya fẹ ne u rrọọ mu, lahọ vbe owo, gu mwẹ fẹ ko rhie ovbi mwẹ ne ima kpa in peace. Lahọ vbe owo. I wa wa. Ọdafẹn mwẹ rre owa na, so wẹ ne eke ne uwẹ rrie. Ija. I ma understand. Ọ, mi a wu mi a hian kpẹ, mi a ti di mẹ ji. Ija o, ita wẹ ji o, u vbe eke ne u rrie o. Gbe ma gbe ni ọkpa. U vbe eke ne u rrie. Iye mwẹ gbọ mwẹ. Ije. Ije. Ije vbe. Ah! Ẹkufo, unu da huọ na wa khin zẹ. Iye, vbe ka mwẹ iwinna rẹ, tobọ kpa ẹtin ghẹ tẹgẹ kpa. Erriọ ya sunu. Mẹ ma vbe hẹn wẹ ovbi ivie, ẹ ọ khian ghi vbe do rhie ovbi mẹ zẹ evba mwẹ. Ovbi ivie na hẹn. Oh, man. Samu! Samu! Iye, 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 iye. Dọni evbare? Iye. Epa, la gu mwẹ gberra odẹ. Ọkhọ, ọkhọ, ya. Ya, ẹ o, Ivie, vbe I na miẹn wẹ kugba kẹghẹ ne uwẹ ya bẹghe mwẹ, a wẹ wa fi werriẹ ẹvbo. Ọ na ye vberriọ nii. Wẹ ọnii okhuo ni gualọ mẹ vbe ẹdogbo na, ne I rhie iran zẹ vbe amwẹ a? Do you know? Calm down. Epa, wẹ bu iran na. Eni ne ọ gualọ wẹ ne wẹ bu iran khian zọmọ obọ vbe ẹkun. Abi wẹ miẹn mwẹ okhuo ne ọ rre odẹ khin? Wẹ. I ghi rre owa ọdọ. I ma ọse, dẹgbe ta. Wẹ okhuo ne ọ rre owa ọdọ a? Ha? Okpia ne wẹ ye owa, ma ma bẹbọ ya gbe ẹbo ni. Ya ghẹ, vbe I ru ẹre fi ya vbe ẹdẹrriọ. Sisi kọbọ, ma mẹ bọ vbe gha gbe ẹbo. De te uwẹ kue ne imẹ, u gha ghe emwi ne iran ya igho vba ni, u gele rẹn wẹ okpia ọnrẹn zẹ vbe ọdọ. Epa, wa gualọ. Wa ho, wa ho ni ru nuẹn. Good. That's a good question. You see, now you are toeing the same line with me. Irẹn ghe wa gbele uviẹn ni. You see, I only gba ọghe ruẹ. Ne I vbe gba ọghe, emwi ikpia eva ne u biẹlẹ ni, I gba ọghe iran. Wan, Enosa ne ọ ma mẹ bọ ya gbe ẹbo ni, obọ ne khuan igho ni, ọni wẹ tie ọdọ. Epa, ya gba ọghe ọvbokhan wẹ, u mu okhuo owa, ya gba ọghe okhuo ne u rhie ye owa. Ya ni sẹ, ọghe ni vbọ, ọghe ọvbokhan imẹ ni, so do a, ẹ yo dọ. Rhunmwuda vbo, ọni, emikhuo, emikhuo, ọ vuọn ẹko, ọ nene ye mwẹ evba. Wẹ tobọ uwẹ na, emikpia vuọn wẹ ẹko, wẹ bẹghe emikpia ne uwẹ biẹlẹ ne Osa, kevbe ne emọ ni mose. Mẹ ọni mẹ rhie uwẹ zẹ mwẹ, u vbe biẹlẹ emikpia mẹ. Emọ ni ọ gha khuẹnrẹn ne imẹ vbe ka tie mwẹ nẹ. Wẹ tama wẹ na, wẹ biẹ emikpia ni mẹ, ẹghẹ ni, emwi hia ne imẹ na ya fẹ, ọ i khian wu ẹ. God forbid. Jesu vbe wu emwi dan. Epa, ru ẹwaẹn ye uhunmwu o. Epa, gbe ọghuẹ ye egbe, ọ kpẹdẹ ke ye obọ sẹ kha nuẹn, ya tie ye owẹ egbe o. Wẹ vbe a gie. Ya tie ye owẹ egbe, ya tama ẹdogbo na ye wẹ ghe ne u ye. Epa, ru ẹwaẹn o. Ghẹ, vbe u ma na ru ẹwaẹn, ya tama ẹdogbo na ye wẹ ghe ne u ye. Ya tama iran. Epa, la wo wo zọmọ obọ mwẹ ku o. Ọvbokhan na vbọ la, la zọmọ obọ o. Samu! Ee, wa ni ko ye. Emwi ne ebo tie ni cha gra gra, ẹ i yẹn ye na. Enough one, ghẹ kun ẹn, ghẹ kun ẹn, ghẹ kọ uwu ẹre na. Ẹ o, ọna. Ẹ o, ya yo khian na. I miẹn otọ ẹre. Emikpia ne ọ rre ẹko wa biẹlẹ mẹ, Osanobua. A wẹ a wa bẹghe ọna ẹka egbe wa kpa. Amadi ne ọ ga. Ya miẹn otọ wẹ. Ọni. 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 Iya, vbene a khuẹn emwi na rẹn? Ha? Ẹo, iran kpe owẹ gi mẹ a? Ẹghẹ ne iran ya ro ẹmwẹ agbọn, uwa rre do yọ wẹ rhie mwẹ wa. Ha? Ha! Ọni ẹ gui do disturb wẹ. I wẹ ne I do khama ruẹ ne u do lovbiẹ ye owa, rhunmwuda ẹdẹ mu nẹ. Oko, wẹ ọ ka mu imẹ ya lovbiẹ a? Ao. Ha? Ao. Ẹo, de ima ghi lovbiẹ, de ne ọ i kan wẹ vbọ? Lahọ, ya lovbiẹ, do a lovbiẹ. Wẹ gha khian, ya lovbiẹ, ẹko sẹ mwẹ rae. Ọ ma, ọni lahọ ghẹ gui. Ọni, ya te vbe nọ wẹ, a deghẹ u fi ekhọe werriẹ nẹ, ne uwa ya rhie iyobọ nene Osa. Emwi ọmọ ne u ya tẹn mwẹ ni, you are stupid. Oko, wa yẹ mwẹ ni khare. Wẹ wa khama wẹ nian, e nonsense na ima nẹ, n dẹ gbian wu nuẹn. I gha wu nuẹn. But Wa ri, u sorry. Ọni ma vbe wẹ gui nian. My friend, get out! Leave here. Leave here. Ẹ gui. Wa bẹ yua. I ẹko tota mwa na, I ra ẹko ẹmwẹ agbọn. Ọ do yọghẹ do ya rhie amọ ọghọ mwẹ wa. Rhunmwuda ne ọ gba bẹ. Madam. Aunty Nurse. What's wrong, sister? U yerre mwa? Ọdafẹn mwẹ rre. By nurse, ọdafẹn kẹkẹ ne ọ do discharge wẹ ni wa na rre. Vbọ sunu na? Ma, ọ ye vbe wẹ ọmọ sunu. Abi, Ọdafẹn wan play games with us. Eo, eo, ọghe mwẹ ye vberriọ, ọ rre. Wẹ ko lẹ ẹre. Eno ba ghẹ yo, unu ya sẹ ne ọmwa na mu mwẹ na. Na wo sadness. Wẹ ọdafẹn mwẹ a rre, ọ clear emwi ya. Ene na yo ne wa sunu kie na sian de, ọ rhie ma wẹ ọdafẹn wẹ, ọ lẹ nuẹn na. Eo, ọdafẹn mwẹ ma lẹ. Ọdafẹn mwẹ ma lẹ. Vberriọ, eo. How can ọdafẹn wẹ ọ ma lẹ by now? Ọ ye sẹ owa ye hospital almost 48 hours, u ye rre emwa. Ẹ ma na. Ọ sẹ na ta wẹ, emwi a de ọmọ ne ọ sunu, na wo sadness la o. La o, rhie ghẹ kherhe mẹ la wo wo. Okhuo gha biẹ ọ jo wẹ, mẹ nọ sẹ, ọ wa na wa lu mwẹ. La wo wo. U ye hospital bed, u ya khian bed wẹ nu vbe owa. Wẹ nia do disa wẹ. Wa tie mwẹ. Yes, sir. Aye, okhuo ni nẹ ne ọ ke nọ kpa vbe ne ọ ma ye kpa. Nobody ẹ ma jo. Ne I ke tie ẹse ẹre, nobody ẹ ma jo. No, nobody afọ ẹ ma jo. Ọ ma jo. When you sunu, make sure you keep your eyes on that woman. Sure. E gie move an inch, your hospital na rre without ọ ma pay mwẹ nẹ. Okay, sir. Ẹ worry, a khian. Yes, sir. But make sure you do what I said. Yes, sir. Ọna emwi na ta, a wẹ ne iran pay nẹ, iran pay, wa gbọn. Ẹ worry, mummy ra rre ban. Osas. Sir. Stephen. Sir. Iye uwa ma ke hospital rre? Ẹo. Erha uwa vbe vbo? Ẹo, ọ ma rre. Ọ ma rre? Ẹo. Ẹhẹn. Ẹ wa zẹ egbe iran rre, mama. Mẹ a su owa vbe odọ. Epa, lahọ, wẹ do rrie owa. Ọdafẹn mwẹ rrie ọ settle bill ya, lahọ. Ọdafẹn. Deghẹ ne ọ ya rre, nene ọdafẹn ọvbo nian. Ẹo, ọmọ na ne uwẹ biẹ na nian, ghe ne ọ ya ru nuẹ, mẹ rẹn vbe obọ wa da na. Wa mwẹ gbe ovbi ẹre ke emwi dee, ọ ma miẹn evbare vbe agbọn nọ rre. Emwi ne ọ de yọ ni. Wẹ tobọ uwẹ nian, uwẹ ba hia emwa na, mẹ rẹn vbe obọ du uwẹ, wa mwẹ gbe uwẹ, my dear. Ne u gba vbe wẹ. Wẹ lu igho yan wẹ. Ha? Ọsẹ ne ọ ma rẹn wẹ. Ne ọ vbe ukhuo na wẹ ghe ọmwa agbọn. Ọsẹ ọmwa ne ọ ma rẹn wẹ. Ẹ te ma rẹn. Ẹ te ma rẹn wẹ te u ba wa wẹ na hia nọ ru, rhunmwuda emwi dan ne ọ rre ọvbokhan ni. Ọ miẹn emwi dan ni ne ọ rre ọvbokhan ni. Epa, epa, o i oghe. U ẹghe, u ka wẹ emwi ne u ru. Eo, late Egbo of Utekon, wey small pikin no get plan. Wẹwẹ, wa khẹ ne u sa mwa na, emwa ọghian ye. Wa, I ho ne I gba vbe wẹ. Vbene a na miẹn wẹ u ma unu ku na, a ne u danmwehọ ẹmwẹ ne I ta na, wa i zẹ khẹ ne u sa mwa. Egbe iran do tie wẹ, iran tie wẹ ya wẹ a rre unu na mwa, ne u miẹn na koko igho ne ọ ya discharge egbe deba ọmọ ne u biẹ na. Evba ghe, ọmọ na ne I kha na, ọ do wẹ ugiẹdẹ ubiẹ mwa ukpo ọkpa, ukpo eva, ya mu ukpo eha vbe emwa na, ẹghẹ ne ẹko a rrie emwi. My dear, think about it. Let me spend money on you. I have. Epa, ladian! Oh God. Ladian! Ogbo ima gia wa. Amọdiọn guan na. Ọtiọnrẹn khian vbe ọtiẹn ọdafẹn. Oh, that. Well, elamọ do khian. Iran wẹ ọdafẹn ya abandon iran vbe hospital. That's why I came. For 2 weeks. 2 weeks now. A ghi miẹn egbe okpia vberriọ a? Kakabọ iran wa kpọ. Egbe ikpia vberriọ ni. Ikpia ni rua, ikpia ni zua, ni bubu ua, ni ma iyobọ ne okhuo ye ne okpia. Anything. You understand? He doesn't know the value of this woman. Wẹ sẹ ne ma rre. Dọmọ wẹ sẹ. Do wẹ ebo etuku na wa gbe wan ye emwa na, eh? No, that one won't happen. Not with my life. Yes, sir. Wẹ sẹ. Oh, you quit me. Ọmọ. Wẹ sẹ, ọmọ. Dọmọ. Okay. Agbọn ni ma ye na, tọlo khiokhiọ iye o, evba ma wẹ sẹ, eya khọmwa vbe odaro. Agbọn ni ma ye na. Hospital bill ya na wa clear ya. Hi, ọ wẹ sẹ o. Ah, ah. Okay. Ena hia ne uwẹ wa ta na, erriọ landlord wẹ rhie irẹn ma, erriọ ọwọ na, erriọ ọwọ na. Wẹ ma, emwi osie nọ na do avbe ẹki ne ọ do na. Vbọ khin, vbọ khin, vbọ gualọ? Ọ wẹ erriọ nọ rhie ehia rrie imẹ zẹ vbe amwẹ, wẹ vbe miẹn egbọn ni. E landlord wẹ? Ẹn. Ẹhẹn, wẹ yọ. Ẹn? Wẹ yọ. I kue ye emwi nọ ni khin. Ma rhie ẹre, e landlord wẹ, ọ wẹ ne u kue yọ, ọ wẹ ne irẹn like wẹ. Kue yọ. Ẹ o, mẹ ma understand emwi ne uwẹ ta na, ne imẹ rọnmwẹ landlord. Yes. Ọ ku wẹ imẹ miẹn ọwọwọ ọdọ mẹ ye a? Ne u na rre ọwọ ọdọ. Ne uwẹ na biẹ kẹdẹ ra dee, nene ọdafẹn uwẹ yẹn ivbo. Vbọ yo, wẹ miẹn ọra. 7 months, 7 months rent ọre uwa ru. U mwẹ ọmọ eha ne ukoko nẹ. U dẹ, my sister, wẹ yọ, wẹ yọ. Di, ne uwẹ wa tie wẹ kue yọ, kue yọ, kue yọ, na ọ kevbe hin wẹ ne Osa ẹre. Ne uwẹ na, ne uwẹ khian wẹ ne Osa ẹre. Enene ne Osa ne uwẹ si osi ẹre na. Ẹyọn ọ he hu wẹ fua. Eh? Ẹghẹ ne I ye na wu, Enosa ọ ma wẹ ye unu. Ọnii wẹ i si osi ye. Ghẹ, avbe emwi hia ne uwa talọ na rẹn, ọ ye ne uhunmwu wa mu hẹ, ọ ye na miẹn wẹ, ẹdẹdẹ mẹ ọ rre emwa na yeye. Ẹ gie uwẹ mu hẹ, ihẹ ne uwẹ mu, ọ khua wẹ nẹ. Gie landlord si wẹ hẹ ni, kue yọ. Ya khian. Ẹ i ro ẹre, erriọ na. Agbọn ni ma ye na, tọlo khiokhiọ iye o, evba ma wẹ sẹ, eya khọmwa vbe odaro. Agbọn ni ma ye na, tọlo khiokhiọ iye o, evba ma wẹ sẹ, eya khọmwa vbe odaro. Baby. Evba ma wẹ sẹ, ẹ i sẹ si o. Honey. Emwi na. Honey. Wa vbe ya lẹga. Honey. Honey o. Ọ i sunu na. Ọ ma ni bu landlord. Landlord! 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 Aro wai! Landlord! Dọmọ, sir. Dọmọ. No, sir. Dọmọ. Wẹ na khin? Ẹ nọ, sir. Dọmọ, sir. Landlord. Mudia nẹ, mudia nẹ, mudia nẹ. Uwẹ a do vbe owu mẹ yi. Okay, the 9 months house rent nọ, ọ rhie gu mwẹ a? Can I have the money? Landlord. I rre Binance Hospital. Iran na khama mwẹ wẹ, wẹ do discharge ọvbokhan mwẹ kẹkẹ ovbi mwẹ. Ẹ na wẹ ne I do ru uwẹ ẹse, ne I do kpọnmwẹ wẹ, ru uwẹ ẹse kakabọ. I ghi levba sẹ e flat mwẹ, ekọlọkọlọ ne ọ rre gate, a fi ẹe werriẹ. I ma miẹn ọvbokhan mwẹ vbe uwu owa, I na wẹ ne I levba vbe nọ wẹ wẹ iran vbo, sir. Ọ ghi kọkọ nọ rrọọ. Yes, sir. That's none of your business. Well. Sir, e flat mwẹ nọ, sir. Ekpọnmwẹ ne u do kpọnmwẹ ẹre. Wẹ dẹdẹ kpokpo egbe yọ ni, don't waste your time. Wẹ sẹ, sir. Wẹ sẹ. Wẹ nọ si ẹ? Ẹ o, sir. Ọvbokhan ghi viẹ. Ẹ o. She's now my wife. What? Landlord? Wẹ wẹ. Ẹ o, landlord, ọna ne uwẹ ta na, mẹ ma understand ẹ. Get out of my compound! Ah, landlord! Come down, get out of my house. Come, I will beg you out. Landlord. Just give me a minute today. Mudia kẹmẹ. Mudia kẹmẹ, wait there. Ẹ pa o, mudia. Landlord gbe mwẹ. Ọ gbe mwẹ o. Ivie. Hey. Landlord. Ọvbokhan mwẹ vbo, ọvbokhan mwẹ vbo, ọmọ ni. No, sir, wa mi nọ khin. E properties wẹ, ne owa na na khin na. U vian, u rhie ẹghẹ mẹ owa na. Hey, honey. Oh, I miss you. Landlord. Hey. No, sir. Honey. Erha uwa sẹ. No, sir, agbe wa je na. Talk to him. Honey, I said, I've missed you. Na when we were with a landlord. I gele wa bẹghe zẹ. Erriọ okpia gele ya gbe. Ọ na gele wa ya okpia, ne ọ gele wa miss ọvbokhan keke vbe ivbi ẹre. Ivie. Ẹ ma ta nọ. Ivie. Eh? Hey! No, sir. Ohan na gu wẹ wa abandon mẹ vbe ọmọ ye hospital. Ọni ma abandon wẹ. Eh? Erriọ wa gele ya, igho, u gele wa miss ima zẹ. Kakabọ, kakabọ. Kakabọ, u na ti wa si ima vbe ọmọ ye hospital. Erriọ ya miss ọmwa abi? Hey. For months now, no, sir, I ma miẹn wẹ. Ọni gu mwẹ explain. Ah, u mwẹ emwi ne uwa ta, my brother. Hey. U mwẹ emwi ọkpa ne uwa rhan nuẹ ni ta. Eh, deghẹ ọdafẹn mwẹ ne uwa. E landlord. Ọdọ ne uwa ne ọ do miẹn mwẹ yi. Hey. Ọ do discharge mwẹ vbe hospital. Honey. Oh. Uwẹ sẹ. Oh, honey. Okay. I vbe ghe wẹ right now. Iye. Wẹ ni ta na. Mẹ wa beg ye ke wẹ. Hey. Wẹ ni ta na. Shit. Rubbish. Hey, take it easy. Ivie. Walk majestically. Oh, Baba. How are you? Hey. You understand? Iwu. Iwu. My friend, get out. Wait, about that. Ah, you are here, my dear. Iye. A big plane. A big plane, not a how you know, how you know a big plane. Landlord. Landlord. Amọ ni ma ye na. Tọlo kiokio iye o. Evba ma wẹ sẹ, eya kọmwa vbe odaro. Agbọn ni ma ye na, tọlo kiokio iye o. Evba ma wẹ sẹ, eya kọmwa vbe odaro. Evba ma wẹ sẹ, ẹ i sẹ si o. Emwi ne a ma wẹ sẹ nọ. Ẹ i sẹ si o. Emwi ne a ma wẹ sẹ nọ. A ghi so yi o. Evba ma wẹ sẹ. Ọmwa vbe odaro. U gha yin sẹ o. Iwe ne u mudia. Unu sunu da mwẹ na, mọ si ẹ. Eh. Wẹ mẹ ọmwa ne ọ khian ghọghọ sẹ, de na i te biẹ nuẹn. Wẹ te mẹ ba wẹ a, wẹ mọ si a. Owa ọbalọ ni wa ye na, u na wa sẹ mwẹ ẹmwẹ nian na, u ma vbe zẹ yọ mwẹ. Ivie, ne u ya sẹ owa mwẹ, unu gba ni vbe guẹ o, a i ti ka ẹre. Ẹ mọ si ẹ, egbe na vbe gu okhuo vbe na, ne ọnii ma miẹn iwinna si ẹ. Eh? Imẹ ne ọ sunu da mwẹ. Ya nọ wẹ ọta. Uwa vbene Osa gba rrọọ zẹ vbe ọdọ mwẹ, egbe gu uwẹ rua. Ẹ o. Ma i na miẹn, I sẹ vbe ọghe imẹ, ẹghẹ ne uwa ya biẹ ne imẹ ikpia mẹ, a na miẹn wẹẹ, egbe guẹ o, egbe guẹ o, ọ ya rhan Osa. Ẹ o, uwa, mẹ a nọ, wẹ mu, a deghẹ uwẹ ọre imẹ, Ivie, a deghẹ uwẹ ọre imẹ, wa khian ru ẹre, I nọ wẹ. Lahọ wẹ he mwẹ yọ, lahọ. Lahọ emwi, mẹ ne ọ sunu da mwẹ. Te I gba ọre wẹ sẹ a? Ha? Iye nẹ! Amadin. Ivie na wo khama. Wẹ i kakabọ wẹ mwẹ wẹ. Ẹhẹn. Izẹ vbe guẹ guan. I rhie wẹ sẹ evba mwẹ, u ma kue yọ. Vbe ọ ghi sunu? Ẹ na wẹ, vbe a ghi ru, ẹ na kpa rrie ọbo. Iso! Ọbo na rhie ukhunmwu mẹ, I rhie ye uwẹ evbare. Iye mwẹ! Ẹmwata. Ẹ ne uwẹ ni, ọ sẹ ọna rre owa mwẹ, do fi ẹdẹ nẹ zẹ evba. Iwu! Iwu! Ah! Amadi, landlord, wẹ ọ rhie imẹ ye owa, wẹ mẹ gue kẹghẹ ne a dee. Iye, wa gbe vbe ẹnẹ o! Madam. Madam, ọsẹ. Iye! Ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ. Ọkhọ, ọkhọ. Landlord. Iye! Wẹ mẹ gue. Iwu! Amadi. Ọkhọ, ọkhọ, ma ya fẹfẹfẹ, ọ i de vbene a na mwẹ, ọ kẹke ne ima mwẹ ya bọ. Ọkhọ, ọkhọ, ẹ gbe na yọ. U ma, aba u ma ẹvbo. The Lord revealed to redeem. Wa họn? Agbọn na din emwi gbe, agbọn na, ọ din emwi gbe. I wi de do miẹn ẹgbẹe ọvbokhan mwẹ, ẹgbẹe imẹ mẹ i do miẹn emwa na. Osanobua mwẹ, ọna do gele ya kha wẹ evba ma ose, ẹ i sẹ esi. Eh? Baba, wẹ ma họn imẹ ghi mwẹ ye. Ọ na si ne ima na ka like wẹ kọtọ a dee. Ọsẹ, ọsẹ. Ọkhọ, ọsẹ. The more important thing here right now is that you know now. Akpa u ma ẹvbo. Wa danmwehọ. Ọ ma keke ne a gha ya kọrri egbe. Udazi mwẹ ne ọ bọ, ọ na do gbe ẹre owa. And one thing that I believe is this. Vbe ọ i sunu nẹ vbenian na, ọ keke ne ima rẹn. The Bible speaking in the book of John, chapter 8, verses 36. He said, "Whosoever the Son of Man set free is free indeed." Osanobua si ọfurre yọ nẹ. Right now, forgive yourselves. Wa gia mwẹ yabọ. Wa họn, so that ọlọghọmwa ne ọ rre ẹdẹ gie owa na, ọ la ẹre. The Bible said that a kingdom that is divided against itself cannot stand. Vbe a ya miẹn alaghodaro ruẹ, vbe unity na rrọọ, let us try as much as possible. Wa ya ma vbe nẹ rrọọ. Ẹ yobọ kan mwẹ o, ẹ yobọ kan mwẹ. Fa ẹwa mwẹ ra Adesuwa. Adesuwa, ẹ ma ọkpa bọ owa na, fa ẹwa mwẹ rre. Igho wẹ ọkpa ya bọe. Igho mwẹ nọ, igho iyuẹ rrọọ. U khian tie aro owa mwẹ, ẹ u na sa mẹ yọ mwẹ to zẹ. U sa mẹ yọ mwẹ to zẹ. Evbare evbare ọ wẹ lele mwẹ khian, igho mwẹ. Ẹ ya de evbare ye owa. Ghe u ye uwu na fi bread ya mẹ. I wa ya, iran rọnmwẹ ọdẹ nẹ, iran biẹlẹ nẹ vbe uwu ọdẹ, iran koko evbi iran. Owa i ma guẹ na kpa. A lele. Ene uwa wa vbe rre. Ba wa vbe rre Adesuwa. Iwẹ ne I wa ẹkun hama wẹ na. Zọmọ obọ vbe ẹkun. Zọmọ obọ vbe ẹkun. Adesuwa, I ma da ẹkun, iwẹ ne u Te kpagbo uwọ wẹ nẹ, u rre ẹko ba wẹ kene u viọ ẹre yi. U hẹ, wa rrie kene I wa vbe ya yi. Ọni mẹ. Because vbene uwẹ vbe ta na na, I wa vbe ya sẹ ne ọ wu. A tie wẹ ye U dẹdẹ mwẹ uyinmwẹ hiehie. Ghe vbene u ya guẹ ra guan hẹ. Ah? Wẹ ne ọ mwẹ uyinmwẹ, wẹ ne uyinmwẹ gba na, a ru ẹre, I ma blame wẹ. Deghẹ iye mwẹ ne ọ kpa vbe nene owa, wẹ a te, ọ a te gu wẹ mudia unu rre iye mwẹ. Wa ye yọ ni kha na. Wa ye yọ ni kha na. Wa rhie wẹ ba. Nene emwi na rhie wẹ ba yẹn vbo? Ne ekhue mu. Na mwẹ. Danmwehọ, u họn ẹmwẹ ne ọ tama mwẹ na. U họn ẹmwẹ, wẹ ma họn ẹmwẹ ne ọ ta na. Iya. Uwẹ vbe ma. Ẹmwata. Wẹ vbe ma. Ukpogiẹ ọ ye na, ne I rhie ruẹ zẹ evba mwẹ. Emwi ne ọ ye ẹkpa rẹn wa mwẹ rre. Mẹ na wa ke ọmwa ya, u ma ẹtin ukpogiẹ ọgba na. U ma sẹtin. Ọni wa ru wọ rhiọn kẹghẹ ne a dee. Jesu wa, kpa wa mwẹ rre. I ma ghe rhie uwa. Jesu wa kpa wa mwẹ rre. Enọ ya mwẹ kpa wa na, u de egbe miẹn ne I wa tama wẹ na. Jesu wa, wẹ kpa wa mwẹ rre. Jesu wa. Jesu wa. Jesu wa. Jesu wa. Jesu wa. Name. Jesu wa o, ọ kpeku ye vbo. Ọ kpeku ye vbo. Jesu wa. Rẹ mu mwẹ yọ mu awa. Lare nu bata. Lare nu bata. Ẹ o, yi bata ke wọn. Ẹmwẹ ne uwẹ vbe a zẹ wan ni mẹ ba vbe sia, ẹ vbe ma. Agbọn ni ma ye na, tọlọ khiokhiọ iye o, evba ma wẹ sẹ, eya khọmwa vbe odaro. Agbọn ni ma ye na, tọlọ khiokhiọ iye o, evba ma wẹ sẹ, eya khọmwa vbe odaro. Evba ma wẹ sẹ, ẹ i sẹ si o, emwi na ma wẹ. Ya ivbiẹn. Iye. De unu gba mẹ khian rinmwian, eh? Na wa ya la ukpo na wa dee. Ọ si gba ẹtẹn nẹ ni I ru emwi, I ya rinmwian, I ru emwi, I ya rinmwian. Ẹ rhunmwuda uwa na, ọ na forgive mwẹ. Nọ i wa mobọ di mẹ sẹ vbọ. Igho, nọ i wa mobọ di mẹ sẹ vbọ. I na du igho ọghẹe mu. I du igho ọghẹe mu nẹ nian, wa nọ mwẹ na nene igho ne I ya ru ima rẹn. I ma ya ru emwi agbọn. Ọ ma vbe mwẹ ẹgbe okhuo. A bu ẹre na ya rinmwian, ọ deghẹ nọ ne I tie ẹre ya die owa. Ne I rinmwian, ọ gha vbe ye kue yọ. Sokpan nene emwi ne ọ ghi ru ruẹ na, na na miẹn wẹẹ ọ ma ghi sẹ ẹkpẹ vbe egbe ruẹ na, a gualọ vbe ọ rre vbọ. Iye. Wẹ ẹmwẹ ne I ta na? Ẹ, ọ gha ya rinmwian kha na. Iye, mẹ ma emwi ne ọ ru imẹ, eh? I ke wa emwi ne ọ sunu, mẹ vbe nene emwi ya yin mwẹ uhunmwu dia ẹre, I wa suẹn gu ọga mwẹ guan ni ra, I wa suẹn aro vbiẹ ọe, I ma rẹn emwi ne ọ sunu. Eh? Ye I ru nene emwi nẹ, I do tota do a realize egbe mwẹ, wẹ mẹ wa sẹtin wẹ ọna emwi na. Wẹ zẹ egbe. Wẹ ma họn emwi ne imẹ ta na, wa gualọ ototọ ẹre. A gualọ ototọ ẹre zẹ egbe. Nene emwi ne ọ hin vbe uhunmwu dia, a gha vbe miẹn ototọ ẹre. Wẹ ẹmwẹ ne I ta na, sokpan ọghe ọga ruẹ na na ka wa rinmwian nẹ. Ma rẹn. Ọ kue o, ọ ma kue o. Vbe egbe ọmwa vberriọ a ya trust mwẹ. Ẹ ghi bẹghe, ẹ ghi trust mwẹ nẹ. Egbe a na vbe miẹn ototọ emwi ne ọ ru wẹ nẹ ban, a na vbe miẹn ototọ ẹre nẹ ban ni a vbe khama rẹn. Ọ rẹn. Ọ khọ rhie evbare vbe ẹko ẹre. Ma rẹn, sokpan ọkpa nọ wẹ a wa ba ẹn, wa ba ẹn nene emwi ne ọ ru wẹ, nene emwi ne ọ wa hin vbe uhunmwu dia ni, wa ba ẹn. Agbọn ni ma ye na, tọlọ khiokhiọ iye o, evba ma wẹ sẹ, eya khọmwa vbe odaro. Agbọn ni ma ye na, tọlọ khiokhiọ iye o. Sister! Well, in fact, uwẹ hanmwẹ mẹ uwẹ ra mwa, egbe guọ mẹ. I was like, "What? Are you serious?" Because after wa finish burial baba, wa je wa lore. That was it. Vbene imẹ tie uwẹ sẹ, try uwa de ma na sẹ, ma i miẹn wẹ, what happened? No be my fault o. Enjoyment wan finish preggy. Iran ya enjoyment ya gbe oghian wan. I know. Awẹ fo na wẹ na rrie Abuja na ẹwẹrẹ, na wẹ, ẹ ti mẹ sẹ Abuja. Ẹ na i kuọ ẹre, a khuẹ ibi, iran khuẹ emọ rriọ. Na rrie hospital na ghe nọ mwẹ, doctor wẹ iran mwa. Na so easy. Oh my God! Mommy, the thing, it shock me. Do you know that a life na, evba ma gele wẹ ẹse, ẹ i sẹ si. Wa ghe, ma na wa ya viọ vbe ẹbọ ne mama ọkpa, mama eva. I na wa rre marriage for close to 10 years, a ma miẹn ọmọ. A wa break a yoke. Ivie eva. I know, I know, I know. Come again. We are expecting two boys. What God cannot do does not exist. Really? I na rrie hospital. I na wẹ ne I ya check ọmọ mwẹ. Let me at least know the sex of the baby. Only for the doctor to tell me, "Madam, you are expecting two boys." Ọmọ na say triple congratulations. I know. The congratulation loud, e shock. I'm so happy. I'm so, so happy. Ovbi iye mwẹ. Ọna na a preggy luxury. Luxury preggy. Anyway, ọmọ ẹgbẹ́ agé mi ní tẹ́lẹ̀. Okay, la wo, la hand dey check you well. When you wa kpọlọ wẹ ya na, then we like she. Ela, ela, iwa, eh. Don't worry. Hand dey check you well, one. Oh, ẹgbẹ́. Èmi ní tẹ́ ẹgbẹ́ ya gé ma wẹ. You needed to see those dresses. I can't wait to see them. Oh my God. I can't wait. I can't wait. So I say, "Go work out for it." Ọkùnrin máa yé la, iye o, ìbá máa wẹ̀ ṣe. Agbọn ni máa yé na, tọ́lù kíókíó iye o, ìbá máa wẹ̀ ṣe, ìyá kan àbújá o. Ìbá máa wẹ̀ ṣe, ẹ ẹ ṣe sí o, èmi náà máa wẹ̀ ṣe náà, ẹ ẹ ṣe sí o. Ìbá máa wẹ̀ ṣe náà, a ghi so yi o. Ìbá máa wẹ̀ ṣe, ìyá kan àbújá o. U gha yin ise o, iwe ne u mudia khọe. U gha yin ise, la ọ mudia khọe o. Rhunmwuda evba kuarrọọ, evba kuarrọọ, evba kuarrọọ o, ne u mudia khọe o. Evba kuarrọọ o. Evba kuarrọọ. Evba kuarrọọ. Obọ ne ọ biẹ urho, ọ gba ye owa. Ghẹ ne okpia ni ne ọ yin yanghan yanghan, wẹ ne okhuo ni.